Un feliz, feliz, feliz anochi. Bon nochi, welkom. Bon minister ku nos di plataforma entrevista ku. Danki ku bo ta sigui nos uh, tur nos programanan. Danki ku semper bai bo ta hunto ku nos di plataforma aki. Kual plataforma aki ta di bo? E no ta di mi, no ta di Nettie, no ta di Cynthia, no ta di Demi. Abo. Dime e hende ku abo ke nos ta entrevistá semper bai. E hende ku abo ke pa nos kombersá kuné, nos ta kombersá kuné. I asina tambe duna abo mas i mihó programanan semper bai. So nan tur wèlkòm. Awe ta dia ku nos ta ban kombersá ku eks presidente di parlamento, eks parlamentario, e bo sa ku Amerigo ta refri di vòli, òf tabata refri di vòli. Gai ki sa base di deporte, pero nunca nos a chance mishi ki cos kuné. Pero mi sa ke tempo debe duna awe, nos ta ban conversa hopi riba trabou di parlamentario, reglamento di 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 orden di parlamento, kiko ta spera, kiko ta tareanan ku parlamentario tin ku hasi. Paso nos ta tentando un era nobo awor aki, un parlamento nobo ta bai sinti dje di mei, i ta bon pa nos sa kiko eksaktamente ta tareanan i kiko por spera tambe di kada un parlamentario. Kina mester hasi eigenlijk? Ora nan bai keda sin bai reunion, e kos e tin mag keda sin yama reunion ku oposishon pidi. E tin mag, lei ta permití e kos ei, reglamento di orden ta permití e kos ei. Ora ku parlamento ta bahando manera awor aki ku a tuma lugá resientemente ei, ta usual ku bo ta pasa un nombramentu, el a pasa huishoudelijke commissie ku kiko, bo sa ku nan formal ei. Den boka di pueblo nos ta yama nan pastechi. Pero ta usual ku bo ta pasa nombramentu asina pa un hende ku tabata medewerker den parlamento anto di repente bo a hasié un trahadó di grifir awor aki anto shonnan ku tur respet pa e hende i mi ta apresiá ku e hende ta haña un pan. Realmente mi ta spera ku nos lo ban kòmbersá riba tur e kosnan aki un nivel trankil anto hopi informashon pa bo. Amerigo Today tin basta aña den politica, realmente hopi aña, e tin hopi conocemento, enton mi ke haci uso awe di su conocemento, shonnan. Caminda mi no ke bo wak Amerigo Today como un politico. Mi ke pa nos wak awe ku un hòmber ku konosementu, un hòmber ku mi amigu manera Steven Watergouw ta bisa bo no, ku today si mi ta debatí paso e konosé su reglamento di orden masha bon mes. Anto mi ke pa nos hasi uso di e konosementu ai. Icho, mi a mira bo petishon, bo ke pa nos bin ku Ivar Asjes, lo mi mand'ele un mensahe mas aki ratu, wak si nos por hañ'é próksimamente. Mi ta kere ta un bon hende pa nos haña den programa di profeshonalnan. Nos kòmbersá ku Ivar komo profeshonal, bo sa, mañan ku Dios ke, E mesun ora aki nos tin programa di profesional. Nos ta bay combersa cu Alvin Daal como un profesional. Mañana tambe nos tin kita e pechi politico for di Alvin, pero nos ta den un proceso di cambio di pais. Alvin ta un homber di veranda management. El a yuda regla diferente aparato gubernamental den procesonan di cambio. Manera mi a bisa awe den un joke, mi a bay un live un rato, Hopi bia nos ta haña crisis management nan, crisis managers nan riba posicion di manager of riba posicion di lidernan. Anto e koe duna te hasta e nomber di e opleiding crisis manager manera un stempel di politica kuné, pero Alvin ta un homber ku e veranda management sigur ta un kos ku mi ta respete inmensamente den dje. Anto mi ke pa e kombersa mañan ku nos riba e topiko aki. Pero Awe ta dia pa Amerigo Today, awe ta dia pa nos ban Mi bisele kasi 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 nos ta ban tuma poko les. Biko bo komprende tur kos awe bon, ke men di sinta trankil, wak un kos pa bo bebe, wak un kos pa bo ches, anto disfruta di e programa di awe. Prome ku mi invita Amerigo, mi ke yama danki na Aqualectra ku ta kere den entrevista ku. Awa i koriente ta esensial pa nos bida diario i p'esei Aqualectra ta honrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofresiendo bo un kompensashon? Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí ma mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama sero ocho shen sero un tres sinku. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Ora mi wak e glas di awa ku e kabayero ta bebe den e aviso aki, e ta na mi gana di kambia mi ku bebe pa un glas di awa. Pero mi ke awa di Kòrsou. I si no ta bini di Kòrsou di e dianan ku laga mi sa, mi ta laga bo bini un bòt di awa yena ku awa i kranchi di Kòrsou mi bebe. Mi kos mi tin gana di dal. Ey, ban yama bon bini nos invitado di awe. Danki na esnan ku ya kuminsá share. Kòrda share e programa. Share pa mas i mas hende mira i tambe join nos mas ku klaro. Amerigo, konta, kò bai? Bo ta skuchando mi? Laga mi wak un rato asina aki pasobra Amerigo su camera a pega. Straño, ma woi, ora ke el a subi nos tabata bon bon. Pero di repente ya el a pega caba. Laga mi wak si mi ta yele un bes mas akinan. Amerigo konta, bo ta ei? No, ora ki si e ta bezig ta kai afó kompleto ke men di mi ta sakel un rato sin for di den studio. Anto un bes aki ya mi ta mira Amerigo bek den studio. Shonnan tur, kòrda entrevista ku ta e plataforma digital mi ke men di nos tin mas ku un aña bezig. Nos tin hopi programa anto nos ta hasi esakinan pa abo. Nos ta hasié pa abo, mi bisa semper ta abo ta doño di e plataforma aki, abo ta esun ku ta disidí ken ta bin, ken no ta bin. Si bo tin gana di mira un hende, mira awor Icho Josepa a skibi di señor Asjes, lo mi aserk'el sigur pa sea programa di lider, programa di profesional. Netty! Segun mi lo ta un tremendo homber pa bo kombersá ku den di parti bo lider, pero tambe den profesionalnan ta lo ta tremendo entrevista sigur. Ke men di laga nos sa ken abo ke mira, laga nos sa ken tur bo ke mira riba plataforma, enton asina nos lo trese esakinan pa bo si nan ta desea mas klaro. Pabien na Cynthia, ayera Cynthia tin un tremendo programa ku Isi Gerstenbluth mester bisa ku e programa ei a kondusí awe na hopi material mas ku próksimamente nos ta bai post riba nos kanalnan di social media. Mi no sa ku nan por a wòrdu subí kaba paso mi tabata poko drùk awe pero rei mi tabata bezig esakinan ke men di un programa tremendo ayera un nivel hopi haltu. Bo mes por a mira ayera lokual ku Cynthia a hasi ku dòkter Isi Gerstenbluth un bon programa. Anto um, mi ta mi ta felicita Cynthia pa esaki. Ki dia ta bay tin ban topa ku entrevista ku um, Shadisa? E kos ta hopi simpel. Si bo yama Mark Rutte, handle kuné, nos ta ban ban topa, ban keiru, ban sali, ban baila, ban bula, ban kore, ban hasi tur kos. Pero laga Rutte duna outorisashon promé. Shandino, um, Kishaira Felipa, m'a buska Shandino tur manera, m'a app kuné, m'a mail kuné, m'a papia kuné, pero mi no ta logra haña Shandino na un center pa nos por kombersá kuné. Esun ku tin kontakto ku Shandino, bis'é manda mi un app. Bis'é app mi, anto nos ta bolbe pone un fecha pa nos kombersá ku otro mas lié posibel. Na mi wak si Amerigo t'ei. Amerigo, bo t'ei? Ok, sa mi t'ei. Si, awor si bo t'ei. Konta, bo Si, ta mi t'ei. skuchando mi bon? Si, mi skucha mi? Si, mi Mi ta skucha bo, pero bo ta, bo ta pegando hopi ainda. Bo ta riba telefòn òf laptop, Amerigo? Sí, bo ta bo ta No. skucha hopi mes. No, e idioma ku Amerigo a papia ei mi no a komprendele. Si Flow ta bati nos pisá, um, den nòmber di Dios, mi ta spera no skapa. Mi a tende Charles Cooper hasi un poko di deklarashon ei. Mi ta spera no skapa di e asuntu di Flow aki mas dia posibel. Nos mester, mester, mester buska un forma paso un pais no por ta pegá asina aki den e tempu moderno, era moderno aki, pa motibu di e kompania ku mester duna e servisio mas importante pa mundu awor aki. Anto pa kolmo bo ta kasi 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 di un monopolio riba tur kos, paso otro kompanianan ku ta no mesun grandi awor aki ku Flow. Flow pa Paul de Geus. Awor ku 30 aña balor di Paul, mi UTS a keda. Si mi a mira un hende a skibi awor Jandino, si bo sa tin kontakto ku Jandino, por fabor bis'é, bis'é app mi, mi ta mi ta purba busk'é kada bes, kada bes, kada bes, pero nos no ta logra na settle un afspraak, no mi sa ku tin hopi otro programa mas ta riba dje, ke men di pa boso sa ku nos ta promé den rei pa rei banda nan pa nos por kombersá kuné. Amerigo, si, felis atardi pa bo. Riba telefòn bo ta, no? Riba telefòn bo ta? Si, riba telefòn. Si, korekto. Bo por bai over riba laptop pa ta ta mas stabil? Ok, bon. Mi bai riba, mi ta bai mi computer. Bon, bai riba computer, nos ta warda bai un rato asina. Mi ta bai mi computer. Mi ta manda e, e link pa bo riba mi. Ja. Ok, nos ta pendiente ora e pa nos por Amerigo Today uh, hunto ku nos den plataforma, tante mi ta bezig uh, conversando ku boso un rato. Mi ta abri mail anto asina ei manda mail pa Amerigo. Uh, por asi algo flow ta priva toch? Si isa isa e ta priva, pero tin uh, bo mester cumpli ku cierto a mi bisa exigencianan si pa ku pais ta pasobra ta un negoshi vital e ta pa pais ke men di nos por sigui asina aki den e kos aki. Um, i bo mester tin e e e e na mi yam'é gedoe aya ku a paga ku no a paga ku kiko ku mester bin bek men tin hopi kos ainda ku mester kaba di atendé ku e kompania Flow. Dus mi ta spera ku mas dia posibel nos lo logra keda kla ku un ke otro pa e e pais di nos ku yama Kòrsou por ya tin un internet stabil hombre. Koke nos por sigui asina aki kuné. Um, oh, ma keda ta hende bo ta ke pa nos bin kuné yama Pichu Sprokkel, Dai Marie, sorry, ma bisa hoy esunnan ku tin ku ken pa nos entrevista un hende laga nos sa. Anto ma mira bo skribi Pichu Sprokkel, pero esei no ta e kaso. Ey, bo san a wak nos Instagram awe, bo san a wak uh, um, Zus di Plaza, 50 aña den uh, Plaza. Meskos tambe awe nos tabata tin un Ey, mi yabe Bradley, konta mi ruman. Um, awe nos ta tin tambe un post di um, ke me? Di APC, asuntonan di Plaza Hotel. Ke men di kosnan interesante. Kòrda vòlg nos Instagram pasobra ku ei riba nan bo ta baña bo ku hopi hopi kosnan interesante. Bo ta hañando hopi kosnan interesante ta pasando. Mi a bisa Americo mi ta manda mail pero mi no ta komprende dikon mi no por haña Americo den mi mail siendo ku mi tin hopi sigur ku mi ku Americo a yega di mail otro den pasado. Te aki mi wak akinan. Bradley kon ta? Mas si bo bai na radio awor aki. Ki dia nos ta kòmbersá un tiki riba nan? Mi por arma un programa ku nos ta yama den Kura Skol. Nos ta kòmbersá si te na un liña, nos ta pasa riba e liña di kòmbersashon riba den Kura Skol e wèk. Laga mi sa ki bo ta pensa. Ami, abo, Germain, ken me nos bròder ku bira polis ei, Trevor. Nos por arma un programa ku yama den Kura Skol. Laga mi sa pa nos traha riba e kos i hopi lihe paso lo ta mas interesante mes pa den Kura Skol. Ey, esun ku tin mail di Amerigo Today, mand'é pa mi lihe òf yam'é bis'é ku mi no por haña su mail. No puntra mi dikon. Pero boso nan yuda mi, ban. Boso nan yuda mi, yama Amerigo pa mi, pasobra si mi mes bay yam'el, mi tin ku kita e kamera, anto boso nan no ta, mi tin ku sali for di den e kos aki. Si, hombre, mi ta bay traha riba dje, mi ta bay traha riba dje di dianan aki. Anto nos ta, nos ta algun kos. Ten nos ten den kore skol. Pasobra ta hopi kos nos por kombersá riba dje di tempu di kura di skol. Kiko tur nos ke mira bèk den enseñansa. Maya mail akinan. Ok. Anto m'a manda mail pa mi riba emisora. Hopi kos nos por kombersá riba dje bèk den enseñansa. Paso tin basta kos di papia. Nos ta bin tambe ora ei ku Andy Bradley. Andy America, antes Andy Eduardo tambe nos tin ku bin kuné den ku den skol ora ei. Ah, bo ta kere ku Pastor Andy lo por bin na un programa asina huntu ku nos den ku den skol? Dios laga mi sa ki boso ta pensa si ta ok pa mi bin ku Pastor Andy tambe den ku den skol. Un programa gewoon un tiki rustig, gewoon pa nos baha stress un tiki asina aki den fin di siman kuné. M'a manda mail pa Medigo, nos ta pendiente pa nos haña Medigo Today den studio. Tanten ku mi ta warda ei, laga mi duna bo un tiki di esaki un rato asina aki, warda un rato asina. Ok. Cambia back di aparato. Awa y coriente ta esencial pa nos bida diario y p'esey Aqualectra ta honra di por sirbi y di contribui na bienestar duradero di nos comunidad. Nos ke yama bo danki pa cumpli carga semper cu nos. Y ki otro manera pa mustra bo nos gratitud ofreciendo bo un compensacion. Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí meimei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama sero ocho shen sero un tres sinku. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Ok, awor si nos tin Amerigo den back office of back studio enanan, nos ta ban conversa cune. Shonan tur, danki cu bosan a tene pasenshi, danki cu bosan a warda. Anto nos ta ban a saluda nos gran amigo Amerigo today cu tey hunto cu nos den plataforma. Amerigo, con ta cu bo? Bon basta bon, bon, bon nochi nan pa bo Cabo Javier, un bon nochi pa bo y tambe tur bo fier siguidornan di bo Facebook Live. Ta contento di ta hunto cu bosan y contento pa di si tin informacion pa mi duna informacion nan tambe. Sigur, sigur. Um, ami ta masha contento mes cu bo a acepta e informacion, e invitacion aki. Paso, mi bisa hoe je keert of wat dan ook, Bo ta un di esnan ku konosé Parlamento su ins en outsnan, anto mi ta kere ta bon pa nos por duna tipo di programanan asina aki, vooral na komienso di un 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 momento, un Parlamento nobo ku ta bay sinta, anto pa asina nos laga nos hendenan konosé mas i mas i mas di Parlamento di Kòrsou. Promé ke sea, mi digo, laga nos tende un tiki di bo eksperensia den Parlamento. Kuantu tempu bo a sinta na Parlamento i kiko tur bo a kita funshonnan ku bo a a a funciona of a ehecuta den parlamento? Sí, bon, ma sinta fe aña dies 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 ora Kòrsou bira outónomo den Reino, ma drenta parlamento, anto ma drenta den e komo komo miembro di parlamento, anto tambe mi tabata ta vicepresidente di parlamento. E di ta aña dies dies dies, esei a keda te na aña 2012, ku ora ku e gobièrnu a kai, de aquel entonces. Sí. Um, ma bolbe na a, a bin un eleccion, ma bolbe caer den parlamento e temporada an ei. Anto uh, ma bira, prome que sei ma bira um, fractie, líder de fracción uh, di, di parlamento. Anto después de sei a bin a trobe un a bin e No, e, e gobierno a kai berdad na aña 2012, na september, correcto, anterior i m'a drenta bek, m'a bir, bol, m'a bira presidente di parlamento e temporada nan ei, te dia Franco a tuma over, pasobra e temporada ei ta pais a drenta den, den contienda, anto Franco a bira presidente di parlamento e ora ei. Pero en geval, anto despues djei, m'a keda den parlamento asina ne te na aña 2016, Na aña 2016 mi no a kai den parlamento, anto e ora ei m'a bira um, fractiemedewerker, pero el a dura solamente un par di luna, pasobra na aña 2017 m'a bolbe drenta parlamento, anto e ora m'a bira m'a bira presidente di parlamento atrobe, e tempo ta tin e gabinete di Pisas. Gabinete Pisas. Anto e ora m'a bolbe bira um, presidente di parlamento den e gabinete Pisas te dia ku a bini e gobierno, esei ta Rhuggenaath, anto e ora ei Milleson a tuma uh, fini despues. Ok, m'a comprende, m'a comprende ke mi bo tin un trayectoria den e pais Kòrsou. Awor den politica general, no bo a kuminsá na unda? Den Frente Obrero? Sí, m'a kuminsá den Frente Obrero. Ayanan m'a drenta den Frente Obrero, m'a bira sekretaris general di Frente Obrero. Anto m'a keda den Frente Obrero te na aña bèrdat, ma no, m'a sali fi Frente Obrero un par di aña promé ku dies dies dies, ke ta 2008 nan asina. Ami tabata den Frente Obrero, ami, Gerrit Schotte, Jacinta Constancia, di ku la bin ku la ku la bai bek huntu ku Gerrit Schotte den MFK na dies dies dies. Anto ora ei m'a bira promé presidente tambe di MFK na dies dies dies. Ja, ja, ke men di un trayektoria bunita den politika, ke men nos ta kontentu e motibu ku nos a invitá bo aki pasobra bo por papia, bo por splika. Meskos den pasado nos ta tin por ehèmpel Dòkter Lucia tambe den programa ku tambe ta nan por papia, por splika. Anto mi ta kere ta importante pa nos skucha bosnan pa nos sa kon e kosnan ta kana. Ora aki, segun mi den e promé ròndu aki, bo no ta drenta parlamento mesora, pero ora ku e gobièrnu forma si bo ta den parlamento, no? Sí, korekto, korekto. Mi no ta drenta dia diesun awo, mi ta drenta aden despues ku ora e gobièrnu kaba forma, anto ora mi ta drenta parlamento. Awo, awo laga mi, laga mi hasi kos ku, aparte di un programa informativo, laga mi hasi kos ku mi mester hasi tòg pa regla, no? Bo sa di mi. Ora bo drenta word aki, ki ta funcion bo ta ocupa? Presidente di parlamento of lider di fraccion? No, mi ta kere, mi ta bai mas tanto lider di fraccion, anke mi, mi por ocupa e, e, e presidente, pero kom ku e, e plan di, ja. I awor aki ta mihó mi bai e um, lider di fraccion pasobra uh, tin masha hopi hende nobo den e contienda awor aki den MFK. Anto mester tin un hende pa lidera op nan y nan. Anto yo y uh, di mes nan ta mira ku tambe ta esun ku tin ku bai hasi esei y nan a puntra mi ku mi kier ku mi ta willing pa guia e fraccion. Anto ora mi digo nan ok ta bon no ta ta mihó mi bai guia e fraccion pasobra ora nos por duna un mihó presentacion pasobra pa nan no tin un otro hende ami pa guia e fraccion aparte ku no ku nos ta perde nos haña hende nobo hopi hende nobo den fraccion ta dos so ta keda ku tabata bieu ku ta GB Duran i Junial Carolina esei so trempieno ku ta keda pero tur sobrá ta nobo inkluso nobo tambe e miembronan ku ta bai yuda e frakshon, ke men di e e e Medewerkernan. fractiemedewerkernan tambe mester bin dos nobo. Poko manera anto e ora ei bo ta Brief? Sí. No, ma comprende bo. Awor laga nos para ketu mi so di nan. Un fraccion Nos para ketu i nan Amerigo. Paso kon ku bai tin. Kiko ta tarea di un lider di fraccion den parlamento? Uh. Sí, kiko di kontra Digo, bo, kiko ta tarea di un lider di fraccion den parlamento? Ah, ok, ok. Sí, bon, ja, tarea ta tabata liderar e fraccion completo, no? Dus, bo, bo, abo ta bira um, lider fractieleider, entonces, eso significa Ta abo ta ta sali pa e frakshon eigenlijk. Ta abo ta esun ku ta determiná kon e frakshon ta bai den Staten, ken ta hasi esaki, ken ta hasi esaya, kon anto sinta huntu ku nan pa guia nan, bisa nan kon nos tin ku bai. Paso eigenlijk e e e organisashon MFK e tin un sistema, e tin un modalidat kon MFK ta funshoná. Dus e modalidat ei nos tin ku keda kuné. Nos no bai bin ku un kos nobo ora aki. Dus nos tin un liña den e partido ku ta asina e ta kuri, e liña ei mester keda. Dus hende nobonan mester siña e liña, e liña maneho ei ta kon ta kuri, kon bo ta hasié. Anto e ora bo ta bo ta bo ta inkorporá nan eiden, anto e ora nan ta Haña e malchi henter ta kon bo frakshona. Anto via di e malchi ei bo bo por liderá, dirigí i yuda tur kaminda mas mihó. Bo comprende? Pasobra kon ku bai bin kada un dje hendenan ei nan tin ku bai sa afó, nan tin ku tene entrevista, pero entrevista mester keda den un range. Bo comprende? Ku ta MFK ta asina kita pensamentu. Den e range tin ku keda. Anto e range ei bo tin ku siña nan liderá, anto mustra ta kon e ta bai. Kuma ne? Ja, ja. Shona, mi ta haña señal akinan ku amigo no ta zona bon. Um, laga mi sa, Shalisa, mami ta bo, bo reakshon akinan. Tin mas hende ku tin problema ku Amerigo su su tin ora mi ta sinti bo ta krak aki aya. Um, mi ta kere esei nan ta referí na dje. Anto laga mi, na mi bisa un kos chistoso no Amerigo. Den No, sabi kon entrevista pasobra nan, bai telefon bek. Sí. si bisa mi? Bisa mi? No, ba pega completamente awor aki. Anto bo ta keda krak constant. Laga nos Papi wak si no, nos por papi bolbe no. haña. Laga nos wak si nos por bolbe haña, amigo. Na mi konta bo san kos chistoso dati den amigo. Den entrevistanan ku sorry. Den entrevistanan ku Amerigo Today, ora ku e ta live ku pa televishon, Amerigo Today, Glenn Sulbaran, a mi pensa ken mas tin e kos ei. Te kòrda ken mas awor aki, nan dos sigur. Ta hendenan ku bo ta kuminsá papia ku nan akinan, anto segun ku entrevista bai e kamera tin ku keda kana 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 kana, nan ta bira te e bandanan pasobra nan ta papia anto nan ta move. Anto e ta great pa mira ku tòg awor aki si tras di e sistema aki e por sinta trankil anto papia i splika nos. Laga nos wak si nos tene atrobe huntu ku nos. Mi wak e sistema ta bezig ta buska mi digo. Mi wak si. Awor si, bo ta tende mi mihó? Korekto. Si bo tin, si bo tin un earpiece, buska un earpiece, un headphone, por ta si por yuda sonido mucho mas Amerigo. Djis si bo tin un earpiece, un headphone, esei lo por yuda nos mucho mas mihó. No por para ban di Ben, sorry. Mi ta komende Haye Sanchez kua Ben bo ke men? Si ta Ben Whiteman, segun ami Ben no tabata nunka den parlamento. Laga mi sa ta kua Ben bo ke men. Pasobra ami no sa. Bo sa un bastante ki jus pa mi? Mi no sa kua Ben por ta referí na dje ke men di si ta Ben Whiteman. Mi ta bolbe wak si mi ta haña Amerigo den picture pa nos por sigui kombersá ku ne. Lástima, mi tin entrevista ku mi a manera mi bisa holandes, mi a verheugd hopi riba e entrevista aki, pasobra mi sa ku nos por a hasi un gran programa kaminda ku Amerigo tin hopi kos di splika, hopi kos ku e por siña nos di dje. Ora ku mi tabata bai riba kiko ta tareanan di un parlamentario, pasobra lo bo no kere no, pero riba e website di parlamento no tin masha hopi kos spesifiká pa loke ta trata tareanan di un parlamentario. Si, bo tin ku pone ijs huntu ku jus. Pasobra di un òf otro forma e ta, e ta, ya, ya, ta manera, no tin masha kos, manera Netty lo bisa ya, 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 osea asi Netty ta kere tòg, ya. Yo mendi mi ta buscando wak si mi ta haña Amerigo ketu bai huntu ku nos riba plataforma. Awor si bo ta Americo? Sí, mi te atrobe. Bon, ban wak si nos por bai esaki te final awor aki mas fácil. Sonan Sí, nos correcto. disculpa pa e sistema di internet, e ta si laf. Nos sa ku e sistema di flow no ta esun di mas stabil awor aki na Kòrsou, pero ban purba wak huntu ku bosnan indulgensia ku nos por pasa e programa aki kompleto. M'a puntra bo awor di bo lidernan di frakshon. Awor mi ke sa di bo, Amerigo, kiko ta trabou, kiko ta tarea di un parlamento? Bon, den parlamento bo tarea ta wetgeving, hè? Ta bo ta esun ku tin ku traha e leinan di pa pais. Pasobra ta wetgeving bo ta. Bo mesa um, pais Kòrsou ta konsistí den un trias politika, kaminda bo tin uitvoerende macht, ta e ministernan, bo ta en wetgevende macht, kaminda wetgeving, kaminda rechterlijke macht, anto kaminda bo ta haña e e wesnan, anto bo ta haña wetgevende macht, ku ta e e parlamento. Dus e parlamento su tarea prinsipal ta bo ta representá pueblo di Kòrsou, anto bo tarea prinsipal, un di un di e tarea prinsipalnan ta ku ta abo tin ku traha e leinan pa nan wòrdu ehekutá den bo pais. Esei ta un di e tareanan mas prinsipal komo parlamentario ora bo ta ora bo ta den parlamento. Esei ta un di e tareanan hopi prinsipal. E parti di kontrol di gobièrnu, kiko eksaktamente bo ta hasi komo parlamentario den kontrol di gobièrnu? Bon, nan ta bisa kontrol di gobièrnu, eigenlijk bo ta bo ta kontrolá gobièrnu den sentido ku e gobièrnu e ta voer uit, pasobra parlamento bo voer uit nada, pasobra hopi hende ta hasi manera parlamento ta hefe di gobièrnu, pero bo bo por bisa gobièrnu tene ki bon ta hasi tal òf bon ta hasi tal. Ta lokual ku bo por hasi ta traha un moshon, anto e moshon ei wak si nan no bai di akuerdo kuné, anto bo bin ku moshon di deskonfiansa. Anto e ora si bo por manda sete minister òf e gabinete kas. Pero en feite bo no por disidí eigenlijk riba e uitvoering kaminda e ministernan ta sinta. Pasobra ta nan tei, ta nan ta hasi uitvoering. E dos e dos podernan no ta separá. Manera mi a kaba splika awor, uitvoerende macht ta minister, nan ta sinta riba nan stul, nan no tin mag di subi riba e stul di parlamento, tampoko e rechterlijke macht ku ta wesa no tin mag di subi riba stul di parlamento. P'esei mi ta mi sa ku bo ta kòrda djis pa mi bai bèk tempu di e problema di entrada di señor Relage, e wesa bisa duidelijk ke no por subi riba e tereno di parlamento. Bo komprende? Ta mesun kos ta pasa tambe ku Gobierno en por subi riba e tereno di parlamento, ni parlamento tampoco no por subi riba su tarea ke men di den uitvoering bisa wel, gobierno mo ke sey wel nos di parlamento ta bay voeren uit, e cos si no por. Porque men bo ta controla si door cu bo ta e tareanan cu cu minister den den programa di gobernacion cu nan ta bisa cu esaki nan ta bay voeren uit, anto bo ta controla cu nan ta volg nan programa di gobernacion, bo ta yama nan den parlamento bisa e programa di gobernacion aki ta totalmente otro fe locual cu bosan ta bisa, etcetera, etcetera. Asina bo por controla un, un, un uh, gabinete, que mene ministernan, pero no asina ki ta abo ta nan bas, manera nan ta bisa, ta nan ta mata bosan, ta bo ta manda riba e, e gobierno, pasobra esei no ta berdad. E cada No ta un di berdad. eseinan ta independiente fe otro. Maar e parlamento awor aki ta independiente for di gobierno. Ta asina e parlamento, fe dies dies dies, e parlamento aki ta independiente for di gobierno. Si. Si nos bai riba riba awor aki loke tin be pasa di esun di mei, e admision di miembronan nobo den parlamento. Kiko ta, kon esaki ta kana i kiko ta e exigencianan pa esaki? Bon, esei ta parti di bo ta yendo Conseho Conseho Supremo Electoral, e ta prepara e geloofsbrievennan, anto e ta manda nan pa e miembro, anto e miembro tin ku trese nan parlamento. Anto e ora e parlamento ta prepar'é pa e bai den un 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 reunion, den reunion, anto enanan nan ta pasa e nan ta pasa e geloofsbrievennan pa despues nan bai gobernador bai huramentá. Dus e nan mes e geloofsbrievennan di nan nan ta trese parlamento, kada un di nan ta trese nan geloofsbrievennan parlamento. Pasobra nan ta bai Conseho Supremo Electoral, nan a bisa nan a bai di acuerdo pa nan drenta den drenta bira miembro di parlamento, anto djes p'e djei e geloofsbrievennan ta trese nan parlamento, anto e parlamento ta prepara nan tur pa den un reunion, prepara pa bin un seccion di un reunion, anto den seccion di reunion ei conforme nos areglo di staten di estado y tambe nos reglement van orde ta E parlamento ta controla e geloofsbrievennan. Dus e ta bay, e ta bini nan ta bin un comision, ta bin un reunion. Nan ta yama un comision, Anto e komishon ei ta sinta ta check e geloofsbrievennan, anto bisa ku nan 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 bevind nan goed, anto e ora ei nan ta schors e reunion pa e miembronan bai bai huramentá. Por tanto nan ta schors e nan ta huramentá bin bek. E parlamento nobo ta hasi esaki, no esun ku ta sintá ta check esunnan dje nobo, no? No, e por bai tur dos banda, e nobo pa sié, anto e bieu tambe por sié. Ke men di, si nan ke ku nan ta sié ke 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 bieu, tambe por. Ke men di, pero awor aki mi no sa kon nan ta bai sié awor aki, mi ta kòrda un temporada dia ku na aña 2012 tabata tin e parlamento, mi sa bo ta kòrda tin e problema dje parlamento. Si, e dos parlamentonan, si. Si, e dia ei, te parlamento nobo mes a hasi esei. Poko mene? Dus no es un bieu, es un ea ku ta tin un problema kuné. Na esei ta esun nobo, so mi mes a make koe, mi mes a tei. Anto, pero den e kas aki tambe es un bieu por hasi el, e ta tuma e kosa hasi nan yama reunion, anto e ora nan ta presentá, tuma e geloofsbrievennan, manda nan, mi ta kere e ta bai den e sistema awor aki. E por bai tur dos banda, pero mi ta kere e sistema otro aki nan ta bai hasi el ku esun ku ta sinta awoki, nan ta pasa e geloofsbrievennan di esun nobonan. Sí, sí. Kiko mester tin riba e, ora bisa geloofsbrieven en credencialnan, kiko ta locualnan cu tin riba e documento aki? Pasobra pueblo ta mira solamente e, e comision di tres hende ei sintá ta wak e, e, e papelnan aki, pero kiko ta locual cu nan ta lesa realmente riba e papelnan aki? Bon, um, eigenlijk uh, ta e locualnan cu Conseho Supremo Electoral cu e candidato a yega na acuerdo cu e ta bay den Staten. Dus e papelnan ey cu e ta bay di acuerdo, cu e ta firma, dus cu e tin cu tur e cosnan ta na ordo manera nan mester ta pa e por drenta Staten. Pasobra tin manera un un cos cu bo tin cu yena, manera un cuestionario chikito bo tin cu yena. Anto tur e eseynan na Conseho Supremo Electoral bo ta haci nan. Dus tur eseinan ta wòrdu prepará dor di Conseho Supremo Electoral. Anto e ora abo ta bai nan, anto e ora abo ta firma e dokumentonan ei ku nan ta bon i ku bo ta di akuerdo ku nan i ku bo ta drenta Staten, pasobra esei ta promé kos ku nan ta puntra bo ku bo ta ku bo ta ku bo ta willing pa aseptá e e puesto den Parlamento. Anto e papelnan eigenlijk ta bini Parlamento. Anto eseinan ta esunnan ku ta keda na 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 Griffie ter inzage. Anto eseinan ta esunnan ku e komishon ta kontrolá. Anto ora e haña nan ta oké, anto eseinan ta bai dor pa gobernador por huramentá e parlamentarionan. Si mi si mi ta lesa un kos kompletamente e ta mas formeel. Formeel, si. E ta un kos mas formeel. Ento, ento, ento un kos ku uh, eigenlijk abo komo e komishon bo tin bai para zoek uit nada, pasobra tur e kosa ta uitgezocht kaba, tur kos ta si kaba. Como ne? Si mi por lesa bon riba mi WhatsApp, pasobra mi ta usando riba telefon. Um, ah, el abri riba computer, si no ta bisa mi kinan ku awe e ultimo persona a firma su geloofsbrievennan ku ta un actual minister, anto rei tur 21 di esun nobo ku tin bai sinta word aki ta aden. Dus ban spera ku esaki ta bai kana segun segun palabrashonnan. Awor um Sí, pero kòrda bon, pero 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 Javier, mi ke pa pa abo i bo hendenan ku manera no kòrda bon. Un parlamento no konforme nos staatsregeling ta parlamento ta wòrdu gekozen. Ke men di p'esei parlamento no por bira demosionario. Un parlamento no, sí. ora e ora ora e esun otro ba pasobra ta esun nobo ta sinta na su lugar. Anto ora despues di un eleccion despues tres luna esun nobo mester drenta uh, pa pa sinta uh, den e parlamento nobo. Dus ta p'esei e ta para dia 11 di mei pasobra ta e e espacio di tempo ku nan ta duna pa e parlamento nobo bin sinta. Dus den ta manera un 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 gabinete, ki gabinete bira dimisionario, anto te ora e otro un parlamento sinta, e ora e numa e otro parlamento nobo ta drenta. Esei no ta, no ta cuadra. Dus e parlamento nunca por bira dimisionario. Esunnan bieunan ta keda sinta awor aki te dia diesun, anto dia diesun nan a baha, anto e nobonan ta drenta. Tin, tin, ese un hende a puntra e pidi pa splika e tres luna, pero ta, tin a tañele hopi, hopi largu, ke men di elekshon tabata um, den maart ei, 19 di maart, te dia 11 numa e parlamento nobo ta sinta, di 11 di mei. No ta kos ku por hasi algu pa bira mas kòrtiku, ta algu ku lei ta permití esaki? No, e ta den lei e ta asina ei. Pero si bo ke hasié bo ta, bo tin ku, bo tin ku, bo tin ku kambia bo lei. Bo komprendé? Anto e ora e por. Semper kos por, pero bo mester kambia lei si. Porque mane por Mi ta te nan imaginá a ke pregunta sinta ei. mira ku Dal bai? Como di? Como, no, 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 mi dal entende bai. ki bo di imaginá e pregunta, como di? No, no, mi te imaginá ku e No, mi pregunta ei di, a e ta, e bini ta bota, paso paso hopi hopi desishon ta kayendo awor di aki anto bo ta bisa un parlamento ku tin ku bai kas dikon ta tuma sierto desishonnan nèt awor di aki siendo ku bo tin un parlamento nobo ku tin ku bai sinta. Sí, pero eh, door ku e, e uitvoering, dus e ministernan, no? Para bon, nan si te bira dimisionario, ke mene nan tin ku sigui, ta mesun ku na Hulanda woki. Bo ku mene? E parlamento ta bin sinta, pero Rutte ta dimisionario ta. Bo ku mene? Sí. E si ta bira dimisionario, anto e ora e tin ku atende ku lopende zakennan. Bo ku mene? Anto e ora ei P'e e dia te djesun di mei, e por usa su parlamento hasi su lopende zakennan. Pero despues djesun di mei, ku e gobierno nobo no a sinta, te ku e parlamento nobo ta keda den parlamento, anto pa sigui handle e lopende zakennan te ora e gabinete di Pisas bin sinta. Ya, ya, mi a comprende bo. Na mi bai pa pa un punto mas aki na nan. No, prome ku mi bai nan, mi mira un pregunta aki nan. Pero awo kuantu hende mester drenta pa MFK? Seis of nuebe? Keda bon bo splika pida aki. Paso MFK tin seis minister tòg? Of ta nuebe ta Sí, drenta? pero, Sí. sí, pero, no, pero, pero pa parlamento E gekozen ledennan ta nuebe. Dus si bo tin seis minister of bo tin nuebe minister, ta nuebe hende ta enenan ku lo wòrdu skohé pa parlamento. Kmene ora bo tin seis minister, depende unda nan posishon ta riba e lista, anto e ora bo ta haña un aanschuiving of si e ta e posishon ta otro, por ta bo no ta haña un aanschuiving pasobra e ora e promé nuebenan conforme e volgorde, conforme Conseho Supremo, e ley di Conseho Supremo Electoral, bo ta drenta den parlamento. Dus awor aki MFK tin nueve parlamentario, ta nueve parlamentario ta bira parlament, bira miembro di Nueve parlamento asiento, nueve dia parlamentario ta bira. Sí. diesun di mei awo. Si nueve ta bira dia diesun awo. Anto, si esunnan, por ehemplo, si esunnan prome ariba ku ta meneer Pisas, señor Charles Cooper, meneer Javier Silvania, meneer ken ta atrobe, meneer Bram. Bram. Nan disidí ku nan ta bira ku nan ta bira parlamento, nan ta no, nan disidí nan ta bira minister. Minister, e sí. Automáticamente nan tin ku tuma retiro for den di parlamento. Anto Ora nan tuma retiro for den parlamento, anto e ora conforme e lista bo ta wòrdu aangeschoven den e volgorde ku ta sigui. Bo ta comprende? Sí, correcto. Ke men di Sí. ku si nan bira minister, nan tin ku tuma retiro for parlamento, nan ta tuma retiro for parlamento, anto e ora ei nan ta bai pasa bai pa screening etcetera pa nan por bira minister anto e ora ei ta e e depende cuanto den e volgorde di bo lista fe uno te diesun of te te nuebe cu e ariba a kom ei el a bira liber den e caso ki ban bisa señor Pisas bira minister bo ta haña un posicion a bin liber señor Cubo bira minister dos posicion ta bira liber señor Javier Silvana bira minister. Tres posishon ta bira liber. Señor Bram bira minister. Kuater posishon, pasobra nan ta den un, dos, tres, kuater. No, nan ta un, dos, kuater ku sinku. Anto ora ta kuater posishon ta bin liber, pasobra mi a lubida Eduarda Sherati ta number tres. Kere parlamento. Anto e si no ta bira minister. E ta drenta parlamento. Bo comprende? Anto e ora ei ta bin e e posishonnan ta bin liber riba e lista dor di e verschuiving di esunnan ku ta mas riba ku sali. Anto e ora ei bo ta sigui e volgorde di e lista esunnan ku ta drenta. Anto por ehempel den nos kaso ku ora e esena bin esnan kuater bira liber ta e kuaternan despues di nuebe e ora ei bira number dies, diesun, 12, 13 ta drenta. Si ta dos a bira liber, ta drenta dies ku 11. Si ta un, ta dies ta drenta. Si ta tres, ta dies, 11 ku 12. Ta depende kuantu e ministernan den e volgorde di un pa nuebe bira minister, nan tuma retiro fi parlamento, anto ora bo ta haña e opschuiving conforme e lista di MFK den e volgorde ke ta sigui. Awor, mi ke bai riba presidente di parlamento. E presidentschap, ora ku e parlamento sinta awor aki dia djesun, ta skohe un presidente Pa e momento ei nobo anto segun esaki ta mará na edat. E ta kuadra? No, wak por ta den e kaso aki si e e e e presidente aktual mes e por konvoká e reunion pa pa aseptá e kredensialnan. Anto Ok, si. despues ku nan bira bira parlamentario e ora ta bin e verkiezing di presidente ku vicepresidente. Bon por kise prome ku nan bira parlamentario. Dus ora nuebe nan huramentá, anto e ora ei ta bin un reunion, anto den e reunion ei bo ta bo ta skohe bo presidente ku bo vicepresidente. Ento wòrdu skohé prome. Mhm, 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 mhm. Ma comprende bo, ma comprende bo. Pero e ora ei, e pide di edad ei. Unda ta sinta? Paso tin un caminda cu e hende cu No, mas ese, edad ese ta e ta sinta. Sí, paso e ta sinta cu ora bo ta bai tene e prome reunion, no? Bo cu, cu e ora bo ta bai wak, um, ta esun ku tin mas tantu aña den parlamento, e lo ta bai zit voor e e e e reunion di parlamento ei. Parlamento. Si bo Ah, mira mas e tantu kos ei bon den aña. e kaso akinan, mi ta kere ta mas aña, bo ta kuminsá promé ku mas aña. Sí, mas Mas aña, aña den sí. e kaso akinan, sí, den e kaso Perfecto, akinan ta pisas. pisas. Sí, ta Sí, pisas e ora ei, dus sí. mas Sí, aña den pasobra tin parlamento. Ta Sí, pisa esei su foi ora. Bo mane? 2010. Anto ero Foi e ta bai 2010 zet laga. voor, e ta bai zet, correcto, foi 2010 e tei. Ke mene ero Sí. e ta bai zet voor e reunion di e parlamento ei. Mhm. Bo mane? E ta Mhm. bai prome di mas aña, anto di dos, si bo tin e mesun tantu aña ku e otro, e ta bira mas edat. Ku mene mas aña mi ta papia ku bo, mas aña den parlamento so, Den ah. parlamento, sí, Anto sí, sí. despues si bo, sí, anto si si bo tin mes tantu aña den parlamento ku e otro, anto e ora nan ta bai wak e edat. Mhm, mhm. Mi ta, Pues sí, así mi mi ta ta papia. kòrda e pida aki. Sí. Ok, awor e parlamento ta sinta kuater aña. Kon bini ta habri Sí, aña korekto. parlamentario na sèptèmber I no djes un di mei ora ke sinta. Kiko tin sèptèmber eigenlijk? Kiko bo splika nos djes aki? No, paso na sèptèmber ta ta bo ta bo ta bo ta bo tin e sluiting ku e opening di Staten. Dikon? Pasobra e dia ei e prome minister tin ku bin duna pa e prome minister no eigenlijk gabinete tin ku bin parlamento pa duna e e e lokual ku ku nan tin pensa pa nan hasi den e aña próksimo ku ta bai bin. Anto e aña próksimo ta na sèptèmber e ta zitten jaar di Staten. Ke mene ora bo ta haña ku ta e gobernadó ta bin parlamento, bo mes sa bo mester tin un komishon ku ta risibí e gobernadó, bo ta bin anto e ta bai duna e ora un un renkuentro den parlamento ta kiko ta e kosnan ku e gobièrnu aktual ta bai hasi. Bo comprende? Ta p'esei bo ta haña opening ku sluitingjaar. Paso bo bo ta bo ta sera e aña parlamentario, anto bo ta habié e siguiente dia ku gobernador ta bin duna un renkuentro di lokual ku e gobièrnu su voornemennan ta pa hasi e e aña ku ta bai bin. Ta p'esei e ta tur aña, pasobra tur aña e tin ku duna un renkuentro di lokual ku nan ta bai hasi e aña ei. Awor, Awor, dikon? Pasobra tambe tin, tin un kos mas, Javier. Na, sorry ku mi ta interrumpí bo, pasobra Sí, dal bai. e dia ei tambe ta e e dia ku gobièrnu mester entregá e presupuesto. Puesto. E ta bira e tweede dinsdag van sèptèmber. E presupuesto di e aña ku ta bai sigui, e gobièrnu mester entreg'é e tweede dinsdag di sèptèmber. Ke wen despues bo ta despues bo ta haña ku e e presupuesto ta wòrdu entregá tambe na Staten. Dus ta konforme lei e mester wòrdu entregá na Staten. Ta p'esei bo ta haña sluiting ku openings. opening di Di Staten. parlamento. Ok. Paso e Awor, presupuesto tin ku bin, e tin ku subi mesa. mi ke awor para ketu un rato asina ki na asuntu di presupuesto, pasobra mi ta bai hasi un par di pregunta relashoná ku e presupuesto aki. Promé ke esei shonnan, permití mi bai un break, anto un bes ki nos stay bèk ku Amigo Today. Awa i koriente ta esensial pa nos bida diario i p'esei Aqualectra ta honrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofresiendo bo un kompensashon? Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí mamai di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta meti un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama 0800 0135. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Danki na Aqualectra ku ta duna nos su konfiansa. Tuma su klaro si abo tambe shonnan. Si abo tin un negoshi, bo ke promove bo negoshi, nos ta habrí pa promove tur tipo di negoshi. Nos ta habrí pa yuda komersio di Kòrsou. Nos ta bai tin desa programanan dirigí riba komersio di Kòrsou. Nos ta bai tin programanan ku ta bai dirigí nan mes pa yuda krese ekonomia paso bo ta kere bosan a bin ta mira e kaba. Nos ta parti di esnan ku ke yuda. Nos ta parti di esnan ku realmente ke duna un man pa hiba nos pais dilanti. Ke men di p'esei bo ta haña nos ku de kas aki Aqualectra ta nos promé patrosinador ofisial. Anto si abo ta mete un negoshi bo ta bisa ok bo sa ki ta pasa mi ke kontribuí ku bosnan paso bosnan ta traha duru bosnan ta informá nos tur dia un òf mas programa riba plataforma entrevista ku ke men di nos ta habrí pa por promové bo negoshi. Anto mas ku klaro Den e fase ku nos ta bibando awor aki ku henter e kos di covid aki, nos a pidi Remy ku ta nos salesman pa tene kuenta ku e preisnan pa nan ta mas mihó posibel pa asina abo por osea tòg pasa den e periodo difísil aki huntu ku nos. Ke men di Remy tin un prijslijst magnífiko ke men si bo tambe ke promové bo negoshi meskos ku Aqualectra bo ta bisa oke mi ke sponsor entrevista ku nos ta habrí pa esei. Djis manda nos un inbox anto nos ta regla esaki huntu ku bo. Anto nos tin hopi hende ta bisa nos ku nan ke hasi donatsi bek na entrevista ku nos ta bini kuné algun dia mas nos ta bini kuné bek pa esnan ku ke hasi donashon moda ku bosan por sigui hasi donashon pa nos pasobra realmente ta hopi ora nos tin ta den e totalidat aki ke mendi nos ke pa abo tambe duna nos un man di esei anto manera bo ta mira bo a mira un kos nobi riba nan e ka e riba nan. Keda pendiente, nos ta bai splika bo pronto ta kiko ta e kai. Trankilo, rustig, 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 no ansha. Nos ta live ku Amerigo Today. Ma mira algun pregunta, Amerigo, prome ku nos bai riba e parti di presupuesto, mi ke bai ku bo riba e pregunta di señor Isenia aki, anto mi no tin mi bril bisti, ke men di pregunta, e beoogde persoonnan, personan ku lo bira minister, nan lo tin ku drenta parlamento, tòg? I despues tuma retiro. Pa bai bira minister. Of nan tin ku bedank gelijk tra luga presidente riba lista. Si nan por hasi tur dos no, pero den e kaso aki nan ta bira, nan nan asepta nan kredensialnan kaba dus nan ta drenta komo parlamentario promé, anto despues nan ta tuma retiro. Nan por hasi tur dos, den e kaso aki nan por hasi tur dos. E por disidí keda sin tuma e e Ke kere si aseptá ke ta bira parlamentario, anto ora e lista ta bai verder, òf e ta bira parlamentario anto despues ora yega su tempu pa bira minister e tuma ontslag anto e ta bira Awor minister. nan mi puntra bo un par di kos, e kos aki ta hopi importante paso ami sigur komo esnan ku ta kritiko bo sa kon kon skerp mi ta riba riba parlamento di Kòrsou ke mi di prepará bo pasobra un beki abo ta huramentá lo mi ta skerp riba bo tambe un bia mas, no ta nada nobo pa bo pasobra bo a kustumbrá ku mi kaba sigur na aña 2010, 2012 mi ta basta pesa riba No, bo. pero Na mi puntra un kos no. Pero, E hendenan Javier, ku promé ku bo huramentá bai. awoki. Si, bisa mi. Si, no, promé ku bo bai no, mi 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 a bisa bo wey ku e voorzitterschap ora nan bai sinta esun di mas bieu ta tum'é ta bai atendé ku e. ku e e parlamento. Pero eigenlijk e por ta un otro manera tambe ke meni si den e kaso aki e voorzitter di ku aktualmente ta voorzitter di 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 parlamento anto e ta e ta e tambe ta wòrdu gekozen den e parlamento nobo tantu e ku e ondervoorzitter e por e por zit voor e reunion tambe. Dus no ta per se nan ta bai wak esun di mas bieu awor aki. E por e sistema, pero e por sistema aki tambe ku si e voorzitter ku ta aktualmente den den parlamento ku e wòrdu gekozen atrobe den e parlamento nobo i den e kas aki si bo mira ta señor señora Ana Maria Poletta e ta wòrdu gekozen atrobe den Staten nobo e tambe por zit voor e vergadering ei paso e ta el a sinta el a baha komo voorzitter di Staten anto e e artikel uno ta bisa bo zolang de benoeming van de voorzitter en de ondervoorzitter nog niet heeft plaatsgevonden treedt als voorzitter op de voor de voorgaande periode benoemde voorzitter of ondervoorzitter indien deze deel uitmaakt van de nieuwe Staten. Bo comprende? Anto den caso aki e ta e ta e ta e por treedt op pasobra e ta deel van de nieuwe Staten. Ma lubida e bisa bo e pidi. Pero si pero si nan no ta forma parti di e nieuwe Staten, anto e ora bo ta bai na e oudste lid. Sí, sí. Esaki ta artíkulo uno ku bo ta referí na dje. Sí, artíkulo uno, sí. E artíkulo uno di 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 reglement van orde. Sea. Ok. Awor, Pero awor a la mi ta drenta mi konsehá kabes, bosan. so, bo mensa mi mi sa mi sa koyo kasi fe mi kabes, pero mi, mi awor aki mi di ata m'a lubida riba artíkulo uno tal ta kos mester bin seka. Anto e ora ei m'a bisa bo, ba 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 busk'é mesora, sí, ta bon. Sí, mi tene, mi tene abri di man akinan. Awor, um, e kos ku mi kere puntra bo awor ati, no? Esnan ku drenta Sí. Staten awor aki, den promé rondo i nan tin ku bai bira minister. Um, nan ta bin na remarke ora nan sali pa overbrugging kesei nan den um, despues di e periodo. Makina bo nan sinta dos luna, òf nan sinta un siman, dos siman. Nan ta bin na remarke pa overbrugging? Sí, e lei nobo ku ku nan tin awor i ku nan mester a pasa ku nan a keda sin bai trabou, papiando di bai minder trabou, ku nan ta bisa Sí. ku e hendenan antes nan ta bai trabou, awor ki sí nan a keda sin bai trabou, pero awor ki sí por. Bo ku manera e lei ta riba mesa, nan a pasa e lei den Komishon Sentral, el a voorlopig verslag. Den e lei ta pará ku e kos aki tur ta wòrdu reglá. Tur e kos aki ta wòrdu regá, tantu ku ora bo ta den overbrugging òf ora e hendenan bieu ku ta den penshun. Pasobra niun dje kos no ta reglá te ainda den Staten, bo comprende? E no ta reglá ainda den Staten. Pero e lei nobo ku tin awor aki, nan nan tin nan ta menshoná tur esakinan tambe den e lei nobo. Ok, ok. E ta interesante pa tende e pida aki paso e Desde ku e overbrugging awo sí pasobra eigenlijk e koi e koi overbrugging ei awor aki bo mester bai via gouverneur ku yen kos pero e ta wòrdu reglá awor aki bo mester bai nada via gouverneur ke mene via di Bon, wetgeving bo ta pas gewoon e via no di keda sin bai traha. minister e ta wòrdu Reglá. Pero a mi digo e no keda sin bai traha dianan aki bo ke sa pakie ta asi no bo sa pakie nan ta keda sin bai traha dianan aki. No, te sei, mi, mi, no, paso, Bon, ora ami, bon dia, ami si sa, um, ami si sa. MFK Bo, no tabata bai, e dia na, na, na bisa ku. bo sa, bo sa ki te kos? Nan ta kere sin bai traha, pa ora bosnan sinta komo parlamento nobo, pa bosnan tin ku bai tuma e desishonnan pisá ku tin riba mesa ku mester tuma. Por ehèmpel, e kòrtamentu aki, kòrtamentu ya. Nan ta keda sin pasa e lei na e ora aki, Modo ku ora bosan sinta komo parlamento nobo, bosnan tin ku bai atendé ku e e kosnan pisá ku nan nan ta kuri pa hèndel. Nan a warda nan na último ora keriendo ku nan lo bin bèk, anto e ora ei outomátikamente bo ta pas'el e. Pero ta hasi benti polítika nos ta den awor aki. Anto ami komo komo prensa si ta pone dedo riba dje, pasobra ta esei ta e bèrdat. Nos ta keda sin bai reunion, frakshon di man den e kaso aki ta hungando un wega, keda sin bai reunion pa no bisa mañan ku Dios ke ta nan ta pasa e leinan ku ta hasi pueblo doló den último ora aki. Esei ta bèrdat. Sí, korekto, pero nan ta lubidá ku nan tambe ta bin bèk den e parlamento nobo, tòg? Anto ora bo ta sinta einan, ki bo ta bai vota? Bo ta vota pro òf kontra? Ta bo meu lei ta. Mi, mi, ta interesante pa mi sa kiko ta bai vota e ora ei. Pasobra nos a bisa kaba, nos punto den e kas aki ta klarito. Fe dia nan a bin ke koe nos a bisa nan duidelijk ku nos no ke subi niun sorto di sueldo. Javier i esunnan ku ta skuchando mi awor aki, skuchando nos entrevista awor aki, kon por ta bo ta den un krisis anto bo ta bai subi e sueldo di tantu minister ku parlamentarionan? Kon bo por bende kos efo ku pueblo? Bo no por bende. Ke bende fe dia nos a pidi e reunion fe aña pasá ku nan a bin ke koi ku nan a entregá kòrobon. Ta fe aña pasá ta entregando. Dus fe e dia a puntra nan pa bin ku e reunion aki pa nos handle pasobra nos di no ta bai hinsa un salaris. Nos ta entregá ku ta tantu sèn ta entregá ta entregá pasobra nos tambe ta solidario ku pueblo. Nos ta den un krisis di pandemia. di covid y nos ta mustra cu nos ta solidario. Dus nan a wanta e reunion y te awe nan a yama e reunion. Nan a traha nan cos haci cu nan ta hinsa e hinsa e salaris haciele conforme esun di e e secretaris generalnan anto e ora nan ta bisa wel nos si haci enan anto esey ta bira ruggenat norm. Anto e norma ei nan ke bai nan por tene, anto e norma ei nan ta bin bisa bon, pero bo ta haña un sèn den bo saku. No, korekto, bo ta haña un sèn den bo saku, pero bo ta influensha bo penshun si. Bo komprende? Anto, ta p'esei nos a bisa nan no, den krisis, abo ku ta mandatario a bisa ku bo ta entregá, bo mester mustra e pueblo ku bo ta solidario kuné, bo ta entregá, anto ta fe bo sa ke ta bai, fe bo sueldo e ta bai, bo ta entreg'é meskos ku tur hende ta entregá. Sí, sí, mi a komprendé. Ban sigui pa, ban sigui pa nos asuntonan den parlamento. Nos por sigui riba e reglamento di orde. Parlamento su, un parlamentario tin derecho di inisiativa di lei, e por, e por presentá un lei, e por laga adaptá un lei, e tin derecho di enmienda of amienda den lei, esta ta hasi kambionan den lei, e tin derecho di hasi pregunta, derecho pa interpelashon, esta kuestioná, derecho di presupuesto i tambe derecho di enkuesta. Nos por konsiderá ku nos parlamentonan ta hasi hasi uso di e e seis puntonan aki debidamente, Amerigo? No, nos ta hasi uso di nan tur. Interpelá masha poko. Mi kier sa anfi dia mas sinta, nunka nos no interpelá un minister. Pero si nos a hasi kaba enket, e ankete, mi ta kòrda na aña 2012, pero un ankete e no a bai dor pasobra ora e ora e staten wòrdu ontbonden, bo ankete tambe no bo no por bai dor mas. Por ehempel, den e kaso aki nan tin un ankete riba CMC, esei si ta sigui bai dor, pasobra staten no wòrdu ontbonden. Bo comprende? Dus, esei ta masha importante. Ora bo staten wòrdu ontbonden, dia nos ta tin e ankete riba Ministerio Públiko ku tur e kosnan ku ta tin na aña 2012. Anto asina ku e staten wòrdu ontbonden, outomátikamente e ankete ei a kai. Si bo kere, si bo kere hasié, bo tin ku bolbe kuminsá di nobo. Pero den e kaso aki di ankete di CMC, si e no ta kai, e ta sigui bai dor. E parlamento aki ta disidí ku e ta sigui bai dor ku e ankete, anto e ankete ta sigui bai dor ku un. Ke meni interpelashon nos no hasi uso di esei. Nunka te kaminda ku ami ta den Staten, nos no hasi hasi interpelatie ainda den Staten. Pero ankete si nos ta hasi i e otronan tambe. Mi ta kòrda nan fin mi kabes pa menshoná nan awor. Derecho di pregunta, enmienda, anto inisiativa di lei. Sí. Amienda, nos amienda nos ta hasi uso di dje. Ami mes a traha masha hopi amienda, masha masha hopi amienda mes a traha. Ke men di amienda tambe nos ta hasi uso di dje. Tambe nos ta hasi uso di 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 nos ta nos tin budgetrecht ke men di nos por cambia cualcun cos den e e den e begroting. Ah si, e Ruben ta haci esey via via di un amienda. Recht van onderzoek ta enquête tambe nos nos yega haci. Anto tambe nos a tin ta cua mas bo bisa vragenrecht, vragenrecht corecto. Vragenrecht ta cu nos tin derecho haci pregunta na na ministernan etcetera etcetera. Dus bo por manda un karta anto e minister mester kontestá bo. P'esei ta pará tambe den den nos areglo di estado ku bo tin derechi di Kuantu tempu e minister tin pa kontestá? Bon, e no ta pará nunka ainda pero último nos a traha un protokòl ku e ministernan. Anto esei ta den tempu Franco ta tei, anto esei a bira seis siman. Den seis siman nan mester kontestá. Pero te nos tin te awe ku nos tin reunionnan, preguntanan ku nos a hasi ku nunka nos a hasi, nos no a haña kontesta riba nan. I nos a reklamá e presidente tantu esaki ke esun anterior masha masha hopi mes riba e kos ei pero nan nunka nan no hasi hasi e kaso dje koi i ta p'esei tambe meskos ku reunionnan ku nos ta pidi e pregunta ku nos a hasi nan ta para ei den masha hopi nan nan tin mai tin di nan tin kuatershen treshen dia para ei ku te awe nan no a kontestá anto esei mi ta un lástima asi pasobra nan a firma un protokòl kaminda anto plus den bo den bo staatsregeling bo areglo di estado para duidelijk ku bo tin derecho di hasi pregunta anto e minister tin e deber di kontestá bo. Bo komprendé? Anto esei te ainda e no ta sosodé bon anto bo por papia kiboke nos a manda karta pa gobernadó riba tur e kosnan aki pero no a bin nada afó gobernador a manda bisa nos el a kohe karta a mand'é pa Rhuggenaath mi ta kere Rhuggenaath a kohe karta ei bent'é den baki shushi pasobra nada no sali afó. Sí. Um, e, e preguntanan aki nan ta wòrdu registrá e ora ei, no? Sí, sí, nan, nan ta drenta den parlamento, pasobra nan ta wòrdu registrá ofisial, nan ta drenta parlamento. Paso en e ta bai via di e voorzitter. Paso ora bo ta hasi pregunta, bo no ta hasi pregunta direct na e minister, bo ta manda bo preguntanan via di e voorzitter di Staten ofisial, e nan bo ta manda un karta, anto bo ta bo ta bite an e e preguntanan, anto p'esei ke por mand'é dor pa e minister. Anto e ora ei e ta mand'é dor pa e minister. Naturalmente e karta mester kumpli ku sierto rekisitonan ku ta pará tambe den dje, ku e mester kumpli kuné. Anto e ora ei e ta manda e karta ei dor pa e minister. Anto e minister tin su tempu pa kontestá. Anto mi por gaña ta tin un par di be ku a manda puntra e ministernan pa nan kontestá e kartanan, e kartanan ku lo a keda atras. Nan di si nan ta bai hasié, pero tòg mayoria mayoria di nos anto di MFK por ta nan la kontestá esunnan di koalishon, pero esunnan nan. Amigo su mic a mute ei. Bo mic a mute amigo. Bo wole mute. Sí, mi, mi. Wak si ta bo waya di earpiece por ta. Sí, bo ta ei? No, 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 ta, ta un hende yama, a yama riba telefon, ta pensé yo. Ah, ya, ya, m'a komprendé, m'a komprendé. Sí. Sí. Awor, Sí. e, e preguntanan ku ta keda habrí aki, nan ta bai den koshushi no mo di papia despues anto. Mi no ta skuchando bo, mi Sí. ta kere bo telefon. Sí, awor sí. Sí, e preguntanan ku a keda aki, nan ta, nan ta bai ku shushi oye despues, oye parlamento ki bai kas. Ah, Javier, bo ta skuchando mi? Pasobra ami ta skuchando bo no. Mi ta skucha bo. Bo ta skucha mi? Bo ta skuchando mi? Sí, ami sí ta tende bo. Bo ta ei? Bo ta skucha? Laga mi wak si mi ta ya. Bo ta skuchando mi? Sí, mi ta tende bo. Bo tambe ta tende mi? Sí, mi ta tende bo. Laga nos laga Amerigo subi bek, modo ku nos ta haña su audio bek. So na mi ta haña e programa ta hopi interesante, mi ke pidi bo share e programa pa nos por tin mas hende pa wak e programa, pasobra e tipo di programanan aki ta sumamente interesante, nos por komprende bon lokual ke ta splika, anto p'esei nos ta hasié. Mi ta kere ku nos ta den un momento ku mas informashon konkreto, mas informashon plamá chikí chikí asina aki, lo pone ku nos ta komprendé mas mion kon e sistema ta funshoná, ke men di p'esei mi ke pidi bo pa bo share e programa modo ku nos ta yega muchu mas leu, nos ta reach mas hende, mas hende ta komprendé kon e sistema aki ta funshoná. Pasobra bia nos ta reklamá parlamentarionan un kos pero nos no ta komprendé bon kon e sistema ta funshoná. Ke men di awor aki ta e momento pa abo haña chèns di laga bo bisiña, bo ruman, bo primu, bo persona ta diskutí riba polítika, Bisele, Ey, wak e programa aki pasobra bo por siña mas di esaki. Meskos mañan ku Dios ke, nos tin nos profeshonalnan, nos tin Alvin Daal. Remy, konta ku Alvin su flyer. Nos tin Alvin Daal pendiente pa mañan ku Dios ke, ke men di nos ta ban kombersá riba prosesonan di kambio, kon importante prosesonan di kambio ta den e momentonan aki. Red de Wind, bo sa? Charles Cooper tin ku bira e minister di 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 asuntunan di telekomunikashon i si komo informantenan. Mi ta spera ku e bai atendé ku asuntu di flow aki pasobra un kos ku e a binta papia hopi riba dje komo parlamentario, anto nos tur ta mira kiko ta pasando awor aki ke tu bai ku flow. Ok, awor si Amerigo ta ei bek, bo ta ei bek? Sí, mi ta ei bek, sí, mi ta ei bek. Sí, um, ma, ma, ma sigui un tiki awor aki. Bo sa ki mi keda sa e, e, e preguntanan ku no wòrdu kontestá i ta prullenbak nan ta bai anto? No, eigenlijk no. Paso e ministernan tin nan. Hoor Awor ki, awor ki ku ta bin un otro, un otro gobierno, mi sa ke e ministernan ta bai, paso eigenlijk nan, nan ta, nan ta manda nan i nan, nos tin nan como prueba ku nos a manda eseinan. Bo komprende e preguntanan ei? Dus e gabinete ki ta baha ku un gabinete ku no a kontestá nos kartanan sigur sigur. Bo komprende? Pero nan tin nan ayanan i parlamento tambe tin nan guardá den archivo ku nan a wòrdu mandá sin nunka nan a haña un kontesta. Sí. Bo ta kere, bo ta kere, um, bo ta kere ku nos lo por haña un wrap up di kuantu pregunta boso a hasi anto ku no a wòrdu kontestá den último kuater añanan aki? Ay, mi koe a pasa mas di, mas, mi ta, mi ke kela pasa mas di mil. Wow. Mas di mil pregunta, si. Wow. Paso ta, ta, ta bai nan ta bai masha hopi mes, Pero, masha hopi pero e mes. ora ei no, e demokrasia ki ta funshoná realmente, mi digo. Ay no, ta pesei no. Demokrasia ta funshoná ora ta kumini nan. Por, por ehempel, manera reunionnan ku nos ta manda yama. Den regimen van orde ta papia palabra kla, nan ta papia di regimen van orde no. Artikel seis kuater, artikel 33. E ta bisa bo kla ku ora bo ta yama un komishon, komishon sentral, ku esei mester wòrdu yamá binnen 14 dagen. Bo ta komprendé? Ke meni bo mester bo mester yama e reunion den dentro di kuater dia. Nan ta kere sin yama nan. Na seis kuater, bo ta um, artíkulo seis kuater, ora bo ta yama un reunion openbaar. Openbaar. Esei mester e, e reunion mester wòrdu tené den dentro di 14 dia. Tampoko no ta sosodé. Ke meni nan ta violá regimen van orde, anto nan bin ke kos ku si um, uh, kosnan a tarda, nos a manda diferente karta riba e koi. Paso nan a mustra si ora ta toka e koalishon aktual pa nan yama un reunion, nan por a yama un reunion den 24 ora. Sí. Pero nunka di nan bida nan por a yama un reunion ku nos ta pidi ku urgensha den 24 ora. Nan a bin ku yen kos nobo, yama un reunion urgensha den Sentral lo Komersi, e kos ento kos ku ta eksistí. Dus nan ta bin ku yen punto awoki, manera awoki tambe mi ta tende tambe den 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 Reglement van Orde, punto di òrdu. Un ta eksistí punto di òrdu den un den Reglement van Orde. Nos no konosé kos ei. Nan ta bin ku tur kos nobo djafó, ta manera ta den un team di dominó nan ta, ku e kos nan ta kohe implement'é gewoon den Staten. Bo komprendé? Anto e kosnan básiko ku nan mester hasi ta yama un reunion den djeskuater dia bon ta yam'é. Bo ne? Anto einan nan bo ta haña hendenan ke problema ku ya e reunionnan ta keda si wòrdu yamá. Anto ya e e kiko ke hasi? E riba e koi tambe nos hasi masha hopi beheit. Nos a manda bisa gobernador kòrda esaki tambe ta demokrasia. Democracia ta cu ora bo tin un wak tur ora esun den minoria bo tin cu tene cuenta cune tambe. Cune tambe. Nos a manda bis'é e cos ei. Nos a manda bis'é den e cas aki kita no nos ke pa e kita e pechi como gobernador pasobra manera bo sa un gobernador tin dos pechi un di nan e ta cabes di e gobierno actual i Sí. tambe e di dos e ta representá rei. Nos a bis'é, e bia ki nos ke pa bo bisi e pèsi ki representá rei i duna nos tambe demokrasia manera mester ta i pone ku e voorzitterschap ta respetá nos reglement van orde. Pero tin mas ki violá tur e kon aki, nada no ta pasa. Nada no ta pasa. Bo comprende? Anto te sete problema ku ora bo ta hasi un kos, mañan ku Dios ke, ora e otro bin hasi mes kos ku bo, bo tambe ke reklamá. Pero bo ta lubidá kiko bo a hasi henter e kuater añanan ku bo ta sinta ei. E nan tambe, ami por bisa bo, tin reunionnan ku nunka no wòrdu yamá. Ami a sinti den, mi a manda yama un reunion temporal na e kuent di Banko Sentral. Mi sa ku bo ta kòrda, mi tabata den parlamento. E koe dura, a dura mi 1400 400 pico dia. En wòrdu yamá, te nos a ba, te nunka di nan bida un yama un reunion riba Banko Sentral. Kos ta ku ta pasa den Banko Sentral. 1443 dia. 1443 dia segun bai Tres bisa. dia. Sin e kos ei a wòrdu yamá. Bo Sí, manera? sí. Mes Nos a kos a manda wòrdu yama aki, un señora reunion. Moses, señora Moses a manda un karta di rapèl um, kaminda ke ta mustra señor presidente, señora presidente ku el a manda pidi un reunion riba enseñansa, e situashon di Sí, fe enseñansa pa aña ku pasá. COVID. Sí, fe aña Sí, fe pasá, pero aña e reunion pasá, no a wòrdu novèmber, yamá. mi kesa, de sèptèmber. Sí, E no, no a nan wòrdu ta yama yamá. e reunion. No, Sí. no, no, esei ta bèrdat, Porque esei ta manera, bèrdat. esei, Awor, ba- esei no ta, esei ta demokrasia tampoko. No, no, esei ta sigur ku no. Awor, awor, mester bisa si ku e bala ta den skochi di MFK aki un luna, paso e presidente di parlamento lo ta pa MFK. Konsekuentemente mester be wak pa e próksimo presidente si no ta hasi e tipo di kosnan aki. No, pero ke ta hasi ke achterstand? E tin ku hale en tòg. Ke ta hasi ke achterstand awor? E reunionnan di mi ku mi no wòrdu yamá, ki ta hasi ku nan? Bo komprendé? Mi tin derecho di haña e reunionnan ei. Bo komprendé? Òf si no mi tin ku bai sita, òf e e e fractieleider tin ku bai sinta kuné pa bisa wèl e reunion aki e ta achteral kaba, no yam'é mas, no yam'é esei, no yam'é esei, yam'é esaki si, yam'é esei si, yam'é esei si. Bo komprendé? Pero e no ta klòp. Paso ora ora un kos ta kayente no, ora un kos pasa den momento ei, si tin un pandemia awoki no, bo ta verwagt e e e parlamento yama un reunion papia riba e pandemia ku ta eksistí tòg? Anto e koi no ta wòrdu hasi. Ke mende bo ta e parlamento mes no a papia nada di pandemia? Minister president, minister ken ta den rueda di prensa tur dia ta papia over e pandemia, anto e parlamento mes nunka un papia riba e pandemia. E parlamento ku ta representá e pueblo nunka un papia riba e pandemia. E reunion ta pidi fe aña pasá sèptèmber mi kier sa te awe. I ami lo tin gana di tende un reunion riba kostonan ku e pandemia aki ta ta hiba pais na dje. Pasobra masha bunita bo Sí, tende ku korekto. Hulanda manda sèn, Hulanda manda kiko, Hulanda manda kiko, pero mi ke tende kuantu sèn e kosta. Nos a mira e dokumento ku a skei rònt kaminda tur e e e e esnan ku a risibí pago pa diferente diferente pastechi den nan. Dus mi ke sa kuantu sèn e pandemia aki ta kostando komunidat for di presupuesto di Kòrsou mes. Bon, e ta e ta laba den ocho shen miyon. E ta laba den ocho shen i setenta i piku miyon kaba. E ta labando. Bo komprende? Ke men di e presupuesto aki e tin ku bin un supitorio tambe riba e presupuesto aki. Esun ku tin awo aki pasobra e presupuesto ku tin aki e no ta E no ta klòp, pero esei no ta nada, ta tur presupuesto ku ta tin for di dia kende nan ke sinta, nan tur tabata ta no no tabata klòp. Nan ta trahe ke ta klòp riba papel, balun tur e sifranan, anto despues den yanüari, febrüari por ta haña CFT ta manda bisa nan e e e presupuesto no ta balansá, transupetor, nan ta bole transupetor riba esei un eerste supertor, un tweede supertor, un derde supertor, pa bo te balansá. Asina nos ta keda ku ta p'esei e gobièrnu aki a keda bati den defisit fe dia nan a sinta te ku awe. Pasobra ora nan a sinta, no nan a bin sinta ku dieseis mion di overschot den ka di gobièrnu. E mesun aña nan a hasi e defisit ei shen dies ocho mion. Bo ta komprendé? E aña despues 56 mion. Wanneer 2018, 2019 nan a haña un aanwijzing. Awor nan ta bisa, no, nos a manda pidi a, a kita e aanwijzing. Ta bèrdat, a kita e aanwijzing riba sierto kosnan so. Dikon? Paso nan a kohe e, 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 e aanwijzing ku nan a haña. Riba e presupuesto ku e sènan ku nan debe, nan a hinka nan den landspakket. Nan hinka den e groeiakkoord, despues hinka den landspakket. Anto e anto e ora ei a keda si ku SVB ku APC ku tabata den e aanwijzing dia diesdos di juli 2019 a keda eiden anto ku nan mester kaba e paga SVB Anto tambe APC e sèn ku nan a fia fidji den sin nunka nan a paga. Nan a drenta un areglo zogenaamd, pero nunka e koe wòrdu pagá. Anto awor aki e gobièrnu ku ta bin sinta aki ta den obli na obligashon pa kabi paga e debe ku e gobièrnu anterior a krea. Ke meni bo e gobièrnu ki ta bin sinta e ta hñe dirèkt ku un defisit asina grandi riba presupuesto p'e ku mi ta bisa bo ta doloi kabes lo bai tin. ku e gobièrnu aki ku e presupuesto pasobra bo bo tin un défisit asina grandi ku aanwijzing ku no a kaba kita ainda kompleto pasobra bo tin e aanwijzing ainda anto bo tin bo ta meimei di un pandemia ku asina tantu problema finansiero ku bo tin ku bo tin ku keda paga tantu e si. Ta nifiká ku e pensamentu ku hende tin ku ora ku e parlamento nobo sinta diesun di mei, diesdos di mei, presupuesto ta balansá, tur kos ta bai kuminsá kana na ora, ora e gobièrnu sinta kos ta bai solushoná mesora, e koi ta fiasko no amigo, nos mester stòp di pensa e kos no. Korekto, korekto, no pens'é mes, pasobra e ta bin sinta ku un defisit asina grandi den su man. 800 miyon, sigur. 800 miyon sigur e tin den kareranan di defisit awor aki, riba e presupuesto ku tin awor aki. Bo ku manera? Anto, ya, ta e gobièrnu ki debe heri den su skochi. Pasobra esun otro ya ta bai ta baha, un gobièrnu si ta kuater aña, kuater aña ta defisit, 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 so el a traha. Nada, nada, nada mas. Bo ku manera? Anto ta tu, anto kiko ta pasa? Ora nan e aanwijzing of ora nan nan ke problema, nan ta bai Hulanda, anto ta bisa Hulanda, laga nos kuminsá paga e debenan na aña 2021, ke meni por ta nan no tei mas of nan ta verschuif. Pasobra asina ki ta ta e lei di er, um, Rijkswet Financieel Toezicht, ku, ku, ku CFT ta kai bo dje, e ta bisa bo ora bo hasi un deficit e promé aña òf e di dos aña, bo tin ku paga e deficit ei den e próksimo añanan ku bo ta bin, bo tin ku korigere i paga e deficit ei bèk. E kos ei nunka no a sosodé bou di gabinete Rhuggenaath. Nan a keda ku deficit tras deficit, anto Hulanda keda permití nan numa keda haña mas tantu deficit, kaminda awor aki ku ta e ta bañ'é ku e problema ku kon tin ku paga, kon tin ku atendé ku e sèn, pero si no e gobièrnu nobo ku ta bin aki. Bo komprendé? Anto e gobièrnu nobo ta bin añ'é ke koho ku e landspakket anto ku e uitvoeringsagenda traha kaba p'e butata. P'esei ta bisa ku nan tin ku renegosiá e kos ei pasobra nan ta haña un kos butá nan dilanti ku nan ta tin un partisipashon nada den dje. Na mi wak un pregunta ki nanan di Humphrey Koeiman ta bisa ku mi tin un pregunta pa señor Today, tin un herstelplan di ekonomia after covid 19 òf ta e landspakket tin ku volg? So mi sa ke e pregunta ta abo lo por kontest'é awor aki ainda, no? No, pero mi por kontest'é pasobra den landspakket nan a trae tòg. P'esei, p'esei mi ta kòrda, mi sa ku bo ta kòrda ku Steve bisa ku koho ta nifiká ku ontwikkeling, pasobra esei ta e ekonomia ke men di, bo komprendé? Pero e kos ei tur nan hinka nan den e landspakket, bo komprendé? Anto den e koho, pero awor ke e koho a bira un problema ku el a stuit riba Raad van State tambe a bisa ke koi ta bai den nos outonomia, dus e kos ei bo ta mira ku mester renegosha e kos ei pasobra asta nan Raad van State, nos Raad van State tambe a bisa ke kos ei no por, nos Raad van Advies anto, ke meni e Raad van State ta bisa duidelijk ku e koi ta stuit den riba e ekonomia di nos aki, e koi no por, bo mane? Ke meni hendenan ke ta sinta negosha kos Anto asept'é, anto bai stènsio ora ku ora bai Raad van State, State, Raad van State ta bisa no. Mane por ehemplo e duurtoeslag tambe ku nan a bisa ku nan ta kita for dje penshonadonan. Bo ne? Nan a hink'ele den e landspakket. Nan a hink'e den uitvoeringsagenda. Anto wou nan ta sinta den parlamento bisa no pero e kointa bo bai dor bo ta kontra lei. Pero ki mish'é ei den? Ta bo sa negosh'é pa ta ei den tòg? Bo como nen ki mishé den e landspakket in ka te den uitvoeringsagenda ku ta ku ta bai kita 10% di duurtoeslag for di e pensionadonan. Anto awor bo ta bisa no, ta un kos ta pará den lei ku bo no tin mag. Pero ki mishi bo san lag'é bai i den te ke ta e ke ta den e uitvoeringsagenda. P'esei e kos ta mester mester renegoshá e kos di nobo. Pasobra tin yen kos ei den ku ta sin pia sin kabes a hinka nan ei den numa. Ban den recta final aki nanan um un asiento e ta di e persona cu wordu asigna pa esaki. E ta cuadra mi digo? Correcto, correcto. Ta asina e ta, ta para den ley tambe, den kiesreglement. Sí. Ta para duidelijk cu e e asiento ey ora abo acepte ta abo ta bira e persona, e asiento ta abo, riba bo nomber e ta. Ke men ta abo ta bira e persona. Bo bisa e asiento di partido. E asiento ta ta di e hende ku su nomber ta riba dje. Mi tin un pregunta ki nan riba app for di inicio ta bisa mi ku ken ta den e komishon ku ta kontrola geloofsbrievennan? Kon ta forma e komishon aki? No, esei e voorzitter ta forma e komishon. Kon e ta skohe random? No, por ta e ta papia ku un par hende promé. Bo ta papia ku un par hende porque den e kas aki bo ta mira, bo ta bo ta kohe dos di oposi dos di koalishon anto un di oposishon por ehemplo. Bo komprende? Komo voorzitter asina ami tambe te mi ta voorzitter asina mi ta hasi. Si ta e e e gobièrnu ki ta na mando bo ta kohe si ta bo ta ta bo gobièrnu Bene, gobierno ku bo ta ku bo ta presidié nan, anto e ora bo ta bisa wèl mi ta kohe dos di e e gobierno anto un di e un di e hendenan den oposishon. Anto bo ta puntra nan, por ta esun den oposishon mas grandi ta bisa bo no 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 liever no, bo ta puntra e otro no te ora bo haña un hende no. Si nan tur bisa bo no, bo ta sigui buska te ora bo haña un otro hende bo ta forma e komishon di tres ei. Bo komprende? Pero esei ta prerogativo Esei ta prerogativo di e presidente, si. Si, korekto. Ok. Lista di presensia i tambe quorum. Kiko por konta nos riba esaki? Segun mi ta artíkulo 65, 66, 67. Si, eigenlijk ta ora bo yega, awor ki nos ta den un virtual, anto virtual nan bo ta quorum den otro manera, pero normaliter Pasobra esei tambe ta un kos ku mi tambe ta bai bin kuné bèk, mi ta bai puntra pa nos bolbe bai bèk na e ouwe, pasobra esei por via un protokòl nos por trahe ku nos por bai bèk riba e sistema di di ántes bèk, ku hende konforme covid awor ki por. Pasobra ta 21 hende ta asina, bo mester tin diesun hende den bo ta forma koro tòg? Bo mester por. Bon, oké. Ora bo yega, ora kada un hende yega, normaliter bo tin ku firma bo presentielijst. Ke men pa pa nan sa ku bo ta presente na e reunion. Ke men e bo ta e e presentielijst ei, ora bo drenta paden bo ta haña riba e mesa kaminda e voorzitter ta sinta, kaminda e griffier ta sinta, anto e nan bo ta firma bo presentielijst ku bo ta aanwezig. Anto ora e voorzitter mira e lijst ei, anto e mira ku e getekende lijst ei, el a yega djesun hende ku ta forma quorum, e ta habri reunion. Esei ta den un reunion di un reunion públiko. Ke mende bo mester tin djesun pa bo forma. Awor, tambe nan ta bisa bo ku bo por forma un den un sentrale komesi, bo por forma quorum promé e mester ta bo mester tin djesun, si bo tin djesun hendenan bo ta forma habri e reunion normal. Djesun hende di ku ta forma quorum den e centrale commissie. Djesun hende mes ku openbaar. Pero dor ku centrale commissie ta un voorbereidende commissie ta, anto nan a permiti conforme articulo 26 ku bo por forma quorum tambe, 26 ta mi wak ta centrale commissie, si, ku articulo 26, pasobra tin comision tambe, e centrale commissie ta articulo 26, bo bo por forma e quorum tambe ora bo tin e mitar di bo frakshonnan aanwezig, anto ku nan ta representá bo otro fraksinan, por ehempel den e kaso ku tin aktualmente bo tin shete frakshon, anto ora bo for bo kohe mitar di nan ku ta ku ta kuater paso shete ta ta uneven mester mester kohe kuater, anto e kuaternan ei forma djesun bo por habri e reunion ei. Anto ku un hende ta representá. Ke men bo por tin kuater hendenan, anto bo ta habri reunion. Bo p'esei hopi hende ta extraño dikon tin kuater hende so sintá, pero esei ta den un sentrale komesi e por. Sentrale komesi, Pasobra ora esun persona ei ta representá e frakshon. Bo komprendé? Esei bo ta hañ'é den e sentra den e den e sentrale komesi. Anto den e komishonnan tambe normal bo ta haña komishon di werkwijze, komisi financiën, komisi di justitie, bo ta haña komishonnan tambe den parlamento. Anto esei bo mester tin mitar di dje, ku awor aki nos ta bira seis. Bo mester tin pa pa bo forma e e komishon ei, ora bo forma e komishon, ke mene depende kuantu hende bo hinka den e komishon, anto e ora ei e komishon ei bo mester tin de hèlft di e komishon ei mester forma bo quorum. Ok. Bo komprende? Esei ta den e komesinan. Bo ne? Ke mene tin tres tipo di quorum. Bo ta haña esun ku ta centrale commissie ku por un hende por forma quorum representando su fraccion, si, anto den un commissie gewoon tambe un hende den e comision ta representa su fraccion pero bo mester tin mitad di dje ku ta forma e djesunnan. Bo comprende? Ke mende si bo bin ku dos hende of tres hende anto bosan ta forma 11, mientras tanto awor bo ta shete, e mester bira kuater, ke mende bo por forma quorum tòg. Bo ta komprendé kico mi men? Anto e ora bo ta haña ku e esun otro ta e reunion públiko, anto esei sí bo mester tin 11 hende aanwezig. Mesun koke sentrale ku si bo tin 11 hende aanwezig di bo parlamentarionan, e reunion ta bai dor. Basta bo por forma 11 hende aanwezig. Bo centrale commissie ta bay door. Anto si bo por forma djesun ey bo centrale commissie, un hende por representa e fraccion manera mi a bisa bo, bo tin cu e de helft, den e caso aki ta shete nan ta, bo tin mester tin kuater cu ta forma e mitar di e shete nan, anto cada un hende ta forma su ta representa su fraccion. Esey ta e quorum den den parlamento. Asuntu di Seniorenconvent, e koe ta un topiko masha masha pret mes, tin tin lidernan di fraccion den pasado ta bisa of parlamentario ta bisa no mi no ta bai nan pasobra bo ni mag di papia, bo ni mag di kiko, kiko ta Seniorenconvent? No, Seniorenconvent e ta e ta consisti di tur e fractieleidersnan, bo comprende? Esei ta wòrdu esei ta gewoon e ta existi. Kua kua parlamento bin dan ta bisa er is een college van er bestaat een college van senioren. E college van senioren ta consisti di tur e fractieleidernan ku ta den parlamento. Anto si e fractieleider no por bai e por delegá un otro hende bai na su lugá. Pero ta e si ta representá e e e fractie. Bo comprende? Anto e voorzitter i e ondervoorzitter di e di e di e parlamento tambe por wòrdu invitá na e Seniorenconvent. Un ta precies ku nan mester tei. Ze kunnen worden uitgenodigd. Nan por wòrdu invitá. Bon? Anto e voorzitter di e komishon ei, nan ku ta einan ta bepal ta ken ta zit voor e komishon. Bo komprendé? Pero si e voorzitter di parlamento i ondervoorzitter tambe bini, anto automaticamente e ta bisa bo ku laga e zit voor e college van senioren. Pero e college van senioren ei e ta un college e ta importante paso den e college ei bo por wak kasonan di urgensha di pais, anto nan ta wak tambe kasonan di siguridat di pais, anto tambe bo ta wak temanan riba riba kosnan delikado di pais. Esei ta lokual ku e gevoelige onderwerpen. Nan ta bisa bij gevoelige onderwerpen ke meni riba kosnan masha delikado di pais, bij, bij, bij zaken van staatsveiligheid betreffende, anto yo di bira seguridad di pais, anto spoedeisende gevallen ta kasonan di urgensha. Riba e kosnan e College van Senioren por wordu, nan por pidi nan un advies, kòrda bon, e e e e College van Senioren ta un advies e por duna. Enton un college ku por disidí tal ta kos ta bai pasa den Staten aki òf tal ta kos ta bai pasa ku gobièrnu einan. Ta un advies e ta duna, anto ta keda puro na un advies. Awor tur e e e e por ehèmpel reunionnan di Komishon Sentral, reunion públiko. College di senioren, tur tin ku traha verslag di nan reunionnan, tur e komishonnan tambe tin ku traha verslag di kada reunion? Sí, nan ta traha un verslag, pero e ora bo ta haña, bo ta haña grefi, e grefi ta manda un hende, nan ta deseñá, nan ta buta un hende di grefi ku ta bira por ta e sekretaris di e komishon. Anto e ta traha e verslag, anto e voorzitter naturalmente, e ondervoorzitter nan ta kontrol'é, nan ta firma e verslag ei. Anto e verslag ei ta wòrdu mandá pa e voorzitter. Un dje puntonan ku tin diesun aña òf dies aña bezig, Parlementaire Overleg Koninkrijkse Relaties, ku ta ku No, ta un ese, dje ese, ese komishonnan. ten, sí, pero e, e ta un Sí, comisión aparte, hè. E ta un comisión Rijksaangelegenheid. Esei ta sí. pará tambe den bo reglement van orde. E, e, na mi warda, ta ki, ta ki ke ta, ta kua tra atrobe, kua e commissie, ta kua tra atrobe. Nan ta me commissie interparlementair ku, um, E mi ta corda e cos ei. E ta parlementaire overleg Koninkrijksrelatie, toch? Si mi ta mirando aki Sí, na punto 9 correcto, na hoofdstuk, correcto. hoofdstuk 4, uh, onderverdeeld in. Sí. Mi sa, mi ta Sí. corda qua, qua, qua artículo e ta, pero eigenlijk e ta un comisión cu e comisión ei, e, e voorzitternan di e di e fractienan ta forma parti di e comision ei. Anto, naturalmente, e e fraccion di mas grandi cu ta den gobierno e ta en voorzitterschap. Bo comprende? Anta, E ta e en voorzitter di voorzitterschap. fraccion ta bira parti di dje, no ta como bo ta bisa bo ta kies un parlamentario pa bira parti di di e comision ei. No, si e voorzitter bisa en por, e e no ta bay forma parti di e e IPCO ei, Manera a sosodé tempu ku ami tabata den IPCO, Gerrit Schotte a bisa mi ku e no ta bai IPCO, e ke pa ami bai e IPCO ei. Anto el a geef op mi nòmber komo representante, representá e den e IPCO ei. Anto e ora ei mi a bai e IPCO. Pero en ieder geval e mester ta pa e fractievoorzitters ta drenta, ta drenta den e IPCO ei. Anto e IPCO aki E voorzitter ta bira e voorzitter di e comision ei, anto den den e caso manera ke ta actualmente, e voorzitter ei ta señora Ana Maria Poletta, e tabata tanto, mi sa awor ke el a bira presidente en por ta voorzitter di e cosa mas, anto mi ta kere ta Warrow ta bira presidente di e di IPCO awor aki, e ta ainda, anto dia diesun awor Ora bin e Staten nobo, mi ta kere ora mi bai forma parti di e Staten ei, por ta nan un lanta tur e komishonnan ainda, anto e ora ei por ta den e kas aki ta ami lo bira voorzitter di di IPCO, di Rijksaangelegenheid e ora ei. Anto bo ta haña e voorzitter tambe di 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 parlamento, pero e voorzitter no ta tuma ta parti di e delegashon. E voorzitter reis mee komo delegatieleider. Pero e woordvoerder ta esun ku ta voorzitter di Rijks te te woordvoerder den IPCO. Ok. Nami, nami bisa bo foi dje aki ku den e próksimo IPCO ku ta bo santa bula bin Hulanda, nos tin un next entrevista planeá. Di e dia ei. Ke me sei un deal ku nos foi dje aki ta. Bon, bon, pero, pero laga, laga, laga e, e, e cosa nace promé, no? Laga mi bira parlamentario promé. No, pero, pero bo sa, ami ta cara dilanti. Bo sa cu ami ta cara dilanti den tu cos que ven dice, tu sino bai. Mi ke bai finalmente cu opa nos sera Amerigo, um, huishoudelijke commissie di, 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 di parlamento. Mi ta corda tempo cu ami bai traha como medewerker, um, ta pa bo regla bo salarios cu bo konai bo tende ki bo ti gana. Ta via huishoudelijke commissie e cos ta bay. Ken ta pone den papel delantá kiko medewerker ta gana, ta depende diploma, depende kiko, enton huishoudelijke commissie ta disidí ki bo ta gana e ora ei. Kon esaki ta? Sí. Bon, e huishoudelijke commissie ta, e ta, e ta lantá, anto e huishoudelijke commissie sí, nan ta buta su, su samenstelling. Nan wak, huishoudelijke commissie ta artículo, nan mi wak, mi ta kòrda ku e 47, 48. 47, nan den karera nan e por ta masha bon bèrdat. Bon, anyway, e huishoudelijke commissie e ta, e, e ta, e, e ta sinta tur 17 jaar tin un huishoudelijke commissie. Anto e huishoudelijke commissie ta wòrdu gevormd door di e voorzitter di parlamento, ku e tambe ta bira voorzitter di e commissie mesora. Ke men di uh, ke men e voorzitter di stato, staten te ta forma e huishoudelijke commissie, anto e ta bira voorzitter tambe di e huishoudelijke commissie. Bone? Anto konta, Pero konta regle, kuantu di kada fraccion ta bai den dje? Kon e ta bai? No, esaki e ta buta, e ta buta duidelijk den su memorie van toelichting. Warda mi na mi buska e memorie pasobra mi ta kòrda e bon bon si kon e ta, pero e ta bisa bo duidelijk ku e ta un komishon. Na mi kuminsá bisa bo fe mi kabes ku mi sa ku ta asina, despues mi ta bai busk'é. E sòrto ku ta un komishon ku ta wòrdu ku konsistí di sinku persona. E voorzitter, anto e hendenan ku ta forma parti di dje, kuater hende ta forma parti di e huishoudelijke commissie ei, huntu ku e voorzitter, anto un di nan ta un un fractie ku ta den oposishon. Anto nan ta bisa bo, pero liefst kohe e fractie di mas grandi. Enta, enta asina ki ku e ta e ta un regla. Pero bo ta kue kome fractie dikon? Pasobra bo tin mas draagvlak. Mi sa ku bo ta komprende ki men. Si bo kohe un fractie chikitu, bo ta haña bo ku e draagvlak ta masha chikitu e ora ei. Bo komprende? Mientras tanto si bo kohe un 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 fractie mas grandi, bo ta haña bo ku un draagvlak muchu mas grandi. Anto e komishon aki e ta e ta oefen oefen e toezicht riba e griffier. Pasobra e griffier ta run Staten. No e parlamentarionan, e ta stut, e ta run e parti administrativo, e gedeelte di Staten ku tur enenan boi dje, ta e ta run e. Anto e tambe ta forma parti den e huishoudelijke commissie aki. Bo comprende? Anto e ta bin ku proposishonnan dilanti, e kos ku mester sosodé, e ta trese nan dilanti, anto huishoudelijke commissie ta tuma desishon riba e kos ku ta tin ku sosodé ei. Bo ne? T'esei ta tarea di e huishoudelijke commissie. Ok. Amerigo, mi a bisa bo asina aki, mi ke sigui bai mas ku bo. E dushi ta ku ami gusta e tema aki masha hopi mes, nos tin hopi hende gusta e tema aki, pero nos ta ban laga nos ban break e pa awe, nos ta bin ku bin bek riba riba e kos aki, paso ami ta siñando masha hopi mes, ban mira ku mi a bai hasi mi huiswerk awe, lesa e reglamento van orde aki, anto m'a mira ku riba site di parlamento lastimamente e ta hopi mal pone riba site di parlamento, ora mi ora mi kompara e publicatieblad di 2012. Sí, korekto. Esei ta esun korekto. Mi kompar'é ku e ku e site di parlamento, mi ta haña un bèrgwensa. Publicatieblad Landsbesluit 8 8 augustus 2012, 12 3 7 9 9 tot openba openbaarmaking van de beschikking van de 10 oktober 2010 van Staten van Curaçao houdende vaststelling van herzien versie van het reglement van orde voor de Staten van Curaçao. Ora mi wak lokual ku ta riba e site di Parlamento ta hopi hopi chimbo, mi ke pidi realmente na e próksimo presidente di Parlamento na mi hasi manera mi sa ken e ta, pero laga mi pidiele pa wak si por amplia e reglamento di orden aki na Papiamentu modo ku mas hende por hañ'ele paso no bo mira kuantu kos nos a pasa riba dje aki ku normalmente ta hulandesnan ta skibi. Te menti hopi kos ku por bai bira pa Ta hulandes ta benden den, ta hulandes ta benden den reglement van orde ki nan, wale? Ta mesun koko bo koe bo staatsregeling tambe, ta hulandes ta benden. Bo komprende? Ta e versie hulandes ta esei ta esuntu ku ta konta. Si. No, pero ora ei laga nos, laga nos tene te aki pa awe. Mi digo, ei, hopi, hopi, hopi danki. Um, Sí, no, correcto. E, e, e van orde que tin hopi. Hey, un pregunta aquí nada, no. Ken ta bira, ken ta bira líder de fracción para mí como drenta? Mi te kere ta pek pisas mes, no. Teta ta líder de fracción. Pisas mes, no, sí. Sí, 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 sí. Sí, correcto. Mi te kere teta drenta como líder de fracción ahora aquí. Hoe, né? Paso, ma, paso, ma bisabo toch, e koipo bij dos manier. E po zit voor e vergadering of Esun ku ta drenta awor aki konforme reglement van orde e por disidí ku e mes ta bai sinta. Pero tur e kos ta Staten ta disidí. Si Staten disidí otro e tin ku sosodé otro tambe. Pasobra un kos ku hopi hende ta lubidá no, un kos ku hopi hende ta lubidá Javier. Ku ta parlamento ta disidí. Une? Un tu un ta pasobra nan ta hasi manera komo voorzitter ta e voorzitter ta disidí kiko ta sosodé den parlamento. No, no ta asina ei. Ta parlamento ta disidí. Bo ku manera? Anto kòrda bon, e voorzitter ta ei, pero e voorzitter tin un tarea konforme artíkulo shete. Esei tin ku kumpli ku e tarea ei. Anto e artíkulo shete ei e ta masha importante pasobra einan nan ta bisa bo e taak di e voorzitter. Wanneer anto esei nan mester kumpli kuné, leiden van werkzaamheden van de staat met in acht nemen van dit reglement. Meni hasi e meni presidí e parlamento konforme e reglamento di orde aki. Anto esei ta un kos ku no ta sosodé, artíkulo shete ta. Bo komprendé? Shete aki, mi a pone aki, mi a pone den pantaya aki pa nan bo tur e kosnan, juist, e nan bo ta mira tur lokual ku e voorzitter su tarea prinsipal ta. Bo komprendé? Pasobra e voorzitter no ta ei pa bisa bo no, esaki no, no, no hasi, no, abo no ta esun ku ta disidí. Bo Pasobra konforme artíkulo 120 Ta bisa bo ku e mi kabes, one? 120 di e reglement van orde, e ta bisa bo in de gevallen waarin het reglement, mi sa ku mi waarin het reglement of enige andere wettelijke regeling niet voorziet, beslist de meerderheid van de leden. E nan bo ta sa ku ta un ta Voorzitter di Staten ta disidí ora un kos ta pegá òf kiko ta. Ta meerderheid ta disidí. Ta disidí. Artíkulo 120. Sí, korekto, korekto. Ok. Hey, amigo, mas Pero danki mes awor nos por aki, kombersá. awor aki, Sí? sí. Bisami, bisami. No, mi Awor di aki, ku, bisami. pero awor, sí, pero awor aki nos ta den e pandemia, anto ah, Aña pasá a traha un forma virtual ku por tene reglamento, tene tene reunion di parlamento. Pero e forma virtual ei a trese asina tantu dolor di kabes no, ku e kos ei no e no ta bal la pena. Mientras tantu ku por bai bèk pasobra nos ta bai hasi un aña awoki bezig ku e kos ei, Anto mi ta kere nos por bai bek, bai traha konforme e reglamento manera e ta den parlamento. Por ta bon por hinka tur 21 ei den, pero bo por hinka djesun si, anto un ta keda patras den kantina No, of bo por den bo por hinka of den hopi fácil, biblioteek. amigo. Djesun djesun Si. ta bai den sala, den e kas di reflekshon mas grandi ku reflekshon di par ta bai den biblioteek patras. Señor Calmes ku ta unu so Huntu ku señor Martinez ta bai den e kambernan ku tin ideanan. Ba yega tok? Segun mi, No, segun mi no, asina pero, nos a pero yega. no, no, pero como No, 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 bo yega asina, eh, pasobra bo mester forma quórum si no, den bo sala. No, djesun ta bai Bo forma mester tin quórum no. quórum den Djesun bo ta, sala. seba, djesun ta forma Djesun ta quórum den forma sala. quórum, pero Sí, no, sí. pero ora bo ta bo ta bo ta buta ene nan riba e sprekerslijst ku ta bai papia, nan ta bai forma koro pa laga nan bai sinta den, no? Bo ne? Tambe, Bo sí. bo mester Sí. pinpoint precies, bo ta bo ta bo pasie diferente manera bo pasie. Bo ku ne? Ku bo ta forma bo koro, e reunion ta habri gewoon, anto ora ei om en om esaki kabe papia e ta sali ta bin e otro keda forma e koro, anto tog ku e reunion por sigui. Bo comprende? Anto ora e reunion ta bai mas mihó, pasobra awor aki ora bo ke presentá un moshon, bo ke presentá un amendement, e koe ta bira un doló di kabes via virtual no, ku nan ta hasiendo ku bo ta mira ke kos ei e no ta bai, e ta bira un hell of a job pa Griffie tambe por tene koe bei, e ta bira un hell of a job. Dus ami ta kere ku mester por ku nos por kambia e kos ei. Mi ta bai bin ku un voorstel dje kos ei dilanti pa nos por kambi'é bai bèk den e oude manera ku pero ku e e e e e sistema nobo ke meni ku e pandemia anto bo kono ke meni kono ta bisa koi bo ta bai bèk den e Bo ta bai normal, e normal. E Bo ta bai bèk normal. normal nobo, juist. Sí, normal nobo, Den sí. normal nobo, e normal nobo. Pasobra e normal bo no ta hañ'é fácil awor aki. Pero e normal nobo sí bo por hañ'é. Bo komo ne? Wel esei mi ke men. Ok. Ey, amigo, laga mi keda di sigur prome ku bo bai, na mi bisa kos aki awe públikamente. So nan, bo san yuda mi, pasobra mi tin masha masha gana mes di entrevistá Kishenik Today, ku ta yu di Amerigo Today, e gai ku ta kanta ku bosan tur a Pero, baila pero dos pa disco hende na a pasá Kashei. tòg? Mi a yele maña Cybrin, pero mi no haña Kishenik. Mi bisa Kishenik ainda mi ta wòrdu di e app mi. Pasobra nos tin hopi kos di catch back ku otro di foi 2000 kuantu? 2014 na segun mi. 2015 nos tin un catch back hopi kos ku otro. Anto mi ke kombersá kuné komo un profeshonal paso ta un hòmber profeshonal tantu den arte, kultura, den su riba su tarima pero tambe di lei mi ke papia ku Cristiane den un dia komo un di nos profeshonalnan anto hoben, yòn. Ke men di shonnan boso a yuda No, mi e, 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 pa pero Den Javier, kaba lei? e no a studia lei, e no a stu, e studia lei, el a studia economia. Economia, sí, correcto, correcto, Economia, correcto. sí, el a caba Economia, sí. Erasmus Universiteit. Sí, Economia el a sí, haci, sí, correcto. economia. Ok. Sí. Awel, bisa Kisiana ku mi tin masha masha gana di kombersá ku e nivel aki. Nos tin hopi kos di catch back di foi 2014, 2015 nan. Anto pa nos hiba un programa sumamente interesante ku e hoben kantante aki primeramente. El a biba un tempu na Alemania tambe ke men di nos ta pendiente pa nos kombersá. Si nos no kombersá kuné riba den òf den e partinan aki ami òf Netty òf Cynthia, nos tin tambe Giovanni Rowlands ku ta duna hopi atenshon na esnan ku ta hasi kosnan positivo. Anto Kisiana sigur ta un di nan tambe ku nos por lag'é kombersá kuné. Amerigo, danki pa bo tempu di awe. Koe, masha masha danki Javier, mi ta spera ku mi splikashon lo tabata duidelijk pa tur hende. Anto si tin un òf otro un kos ku nan ke sa libermente mi t'ei pa mi duna kontenido di e reglement van orde aki. Anto mi ta spera ku e e e kos nobo ku ta bin e parlamento nobo ku ta bin akinan si nos mantene nos na reglamento modo ku e reunionnan ta bai muchu mas vlòt, muchu mas fácil y tur cos ta cana conforme democracia, anto ora e cos ta cana bon tambe, ke meni tene cuenta cu otro, tene cuenta cu tur dos banda, e coi ta bay, bo comprende? Ok. Anyway, danki, Masha danki masha mes. danki, anto te un otro un ocasion. Otro bia, ok, si, chao. Ma pasa Lies ni riba preguntanan Abigail, no, señora Pauletta no por bini bek como presidente den e formacion actual aki. Awor aki ta un presidente ta bini di parti di Movimento Futuro Kòrsou. Laga mi bisa bo ku mañan ku Dios ke nos ta keda riba e nivel haltu aki. Nos ta bai tin manera mi bisa bo kaba Alvin Daal den programa di nos profeshonalnan. Mi ke realmente pa bo tei huntu ku mi mañan ku Dios ke pasobra nos ta ban papia riba proseso di kambio. Nos ta pará dilanti di un etapa inmensamente importante pa ku kambio. Anto nos ke pa bo komprondé kosnan aki hopi hopi bon ke mende p'esei nos ta keda bini ku e tipo di invitadonan aki pa bo pasobra nos ke bo ta nota no e nivel di kambio ku nos mes a bin ta duna pa ku entrevista ku mi tin ku pendiente ainda nos no sa ainda ken nèt tin djaluna Jamie abo tin kaba ken nèt tin djaluna den di parti bo lider nèt Jamie alanti amo pasobra ta importante nos ta keda duna bo e nivel aki anto mas klaro e programanan politiko tambe ta ei Pero bo mester por comprende cu nos tin cu sigui desaroya y crece hunto cu abo. Tanto danki cu bo a sigui nos, danki cu bo tabata hunto cu nos den e programa aki. Mi a mira hopi hende conoci a sigui e programa. Mi ta goza un brasa inmensamente personan cu no ta laga bo mira cu nan ta mira bo, pero cual nos ta mira cifrasnan. Nos ta mira cifrasnan y nos ta mira hopi hende patras di cortina cu a haña les awe. Di kon parlamento tin kada den otro. Nos por a papia riba tur kos. Mi kere papia riba mas kos, pero e tempu ta bai, anto mi ta kere ku pa esaki nos lo krea otro tipo di espasionan pa asina nos por duna bo mas informashon di kon parlamento ta funshoná. Fernando, danki i laga nos bisa te mañan ku Dios ke. Chau chau.